Salamaik malam, dunsanak sadonyo, baliak di Bagurau Corona malam ko. Ya, Bagurau Corona. Malam ko luar biasa, tukang salong awak datang dari mana itu? Oh, dari Pasar Baru Bayang, Tanah Kareh. Pasar Baru Bayang, Tanah Kareh. Tu ado nan tukang salong awak, ado Zul siko, ado Etek Lis, ambo panggia dulu dunsanak-dunsanak ambo nan di siko, di apo, untuak bagabuang di siko, untuak dunsanak sadonyo, jan lupo, bagi dunsanak nan ingin bagabuang, silakan untuak request lagu. Tu cek lai, tolong di-share, di-like, di-share untuak nonton bareng yo dunsanak. Malam ko awak bagurau sampai jam 11 malam sajo. Jadi untuak dunsanak silakan maundang kawan-kawan nan lain. Ah, tu ah, manyo lah maundang ko sadonyo. Yop. Malam ko bisa bagabuang dunsanak di siko. Di Malam Bagurau, Pak Hermawan Aas, selamat malam. Bang Net, Da Camuak, Bang Pinto Janir, selamat malam, Bang Pinto Janir. Rini, Olo Ladang. Pak Hermawan Aas, salam sate mande, nak. Ya, sate mande. Terus salong awak namo Da Zul, samo Nilis kini, Kang Dendang, Andika Romafit, bismillah. Yuk, bantu ciek, share, dan undang kawan-kawan awak sadonyo. Alfian Hendra, selamat malam. Fajar Sidik, malam. Sarial, malam. Saya hadir, mantap ini. Mak San sato lo nye. Jadi, untuak kawan-kawan sadonyo, dunsanak-dunsanak sadonyo, nan di ma sajo barado, rekor malam nan hari Rabu. Hari Rabu, ya. Hari Rabu, dak? Itu sampai nan nonton 1000 labiah. Hari Kamis, Kamis. Kamis, yo. 1000 labiah, yo. Malam sadonyo, Pak Hermawan Asri Handayani, malam. Hadir i Bukittinggi, Farhan Putra Satria. Lambuik Da, Sherlock Da. Gabuang lansuang Da. Onde dia dak bisa Sherlock ko, ko Taman Budaya ado ya. Ah, masalah Taman Budaya dak bisa. Tapi kami berharap, dunsanak-dunsanak nan ado di rumah, rancak stay at home. Biarlah kami mahibur di lua ko, agar dunsanak-dunsanak sadonyo enjoy di rumah yo. Wak ikuti program pemerintah ba memutus mata rantai COVID-19. Palembang hadir, Mak. Mantap, Ogi Ferlian. Helma Fitri, Ogi Ferlian, Pak Revandras, makasih banyak. Bungkulu hadir, kecek. Sip. Kini bialah ambo ngecek banyak dulu, pado kini masih pambukaan saluang. Jan lupo minum teh talua Da, jan ikik pulo gilo dalgona pulo. Oh, ndak, ambo ndak suko dalgona-dalgona doh. Kopi hitam zero dunsanak. Kak Yen, tolong cek, Kak, kopi tukang saluang alun lai, Kak. Ganda Cipta, selamat malam. Via Aura, Via. Kami mohon undang sadonyo, share, undang kawan-kawan. Undang kawan-kawan sadonyo, share video ko, atau nonton bareng, ajak kawan-kawan, share untuak di grup-grup yang banyak urang Minang. Ingek, penonton awak patang tu banyak dari ado Amerika, Australia, Prancis, Suyatri-Yatri, Pak Saripudin Arifin, selamat malam. Zalmasri. Bagurau kito bagurau, ndak mati rusuah yo naknyo, ilang lalai lah di manyo, kini nyo, kini demak lah risau den, tolong den, alai lah Tuan den. Kami nan bukan cadiak pandai, alai dek Tuhan kasimpannyo. Asro tukang kasing yang gagah baanyo, cek. Tukang kasing. Pak Haji Zamroni, selamat malam, anggota DPRD Solok. Hadir di siko, Ferdi Satria Palindo, selamat malam, Evi Fitri, malam. Masih 41 penonton awak, silakan langsuang di-like, share ka grup-grup nan lain. Mbak Wiwin dari Jogja, malam, alah ngopi, Pak Andra. Insya Allah alah, Pak Zamroni. Alai oi Tuan den lai mayo, alai oi risaulah. Anak ketek sagaknyo lapeh, mak nan kok rabah kan ruduak ka Tuan. Awak kan mambagikan sudah. Banda Tuan lah dimanyo lah kininyo. Kini alai lah Tuan dek. Kan urang tu komennya. Ya, nampak bancuan saya. Mandoan sudah mari, Cak. Kami ketek lah kurang pandapek. Siko sajo lah. Mak nan kok salah. Kok ndak pangaruah tu, Mak? Soalnya Mak mambagian satu sajo, kan? Mak minta makan wifi, makan. Kininyo, kini onde lah Kok ndak ado pangaruah tu? Ini di Padian kan ndak lama kan dah itu dah. Lah jalan situ. Ya, lah jalan. Soalnya Mak mambagian. Jadi samo sih, ada nama. Sambah nan indak angkek tangan. Semangat, Uda. Alhamdulillah, Yusri Lalin, selamat malam. Gitra Calasak, Git Taruih. Taufik izin gabung dah, selamat bergabung. Alah, ado 107 penonton awak malam ko. Ya, sama. Silakan dibantu, di-share, taruih like, share ka grup-grup yang ado nan lainnyo. Jadi, sado dunsanak awak urang Minang, nan ado di dunia ko bisa tahibur malam ko. Yup. Yup, batua, Mak San? Batua. Mak San, malam ko nan ka lamak rasonyo iyo Bang Opi. Mak San lah ngopi? Ah, tu kopi sadang di jalan. Uda di siko, Da Jo. Iyo, dia. Eh, Uda ado nan paling gagah di balakang. Ndak ado pangaruah tu, Mak. Uda lah gagah juga. Ya, jadi dunsanak sadonyo, mungkin ado berapa pertanyaan yang paralu ambo duduakan di siko. Ado urang batanyo, "Hah, sia yang apo tu, cek? Yang support, cek, tiok malam?" Tentu dunsanak sado yang manonton ko, itu nan mansupport kami. Kalau dukungan sepenuhnya, tentu dunsanak yang mandukung kami. Iko adalah inisiatif awak, kami-kami sajo nan di siko, untuak mahibur dunsanak nan di rumah. Request lagu buliah, silakan. Nan mangirim donasi, silakan, nomor rekening ado. Mangirim bentuk barang pun, silakan. Iko awak akan salurkan untuak seniman-seniman tradisi di Minangkabau. Oke, silakan untuak Kayu Tanam hadir. Siap. Yudhistira. Iyo, dah, di ma posisi dah kini? Oyak Nilis. Komen sebetulnya tak ada orang request kan. Iya, itu maksudnya. Pandangan mato dahulunyo kini jatuah ka jantuang ati, tapuak ko indak aji baleh, alah dari tu surang. Sadang di tangah siduak diri, mungkin tak sampai ka Subang. Yalah. Jo ambo dek nai sontong riak, saanyo iduik nan ka lalu. Sia kata aja? Dalam galak taserak tangih den. Oh, biasanya nonton. Malam, Pak. Langsung Bu Wis nonton. Langsung Ibu menonton. Pak Joni Effendi dari Bandung hadir, selamat malam. Alhamdulillah, kami dikunjungi Bu Wismi Lusita. Mantap, mantap, mantap. Di Taman Budaya, ada Pak Asnam Rasid. Kami Sinan, Kepala Taman Budaya Sumatera Barat. Alah 200 yang nonton malam ko. Alhamdulillah. Selamat malam sadonyo. Ya. Silakan untuak dunsanak sadonyo, ma-request lagu buliah. Capung, Bundo, selamat malam, Zaini Nizar, malam Jakarta. Deh, dibawaan Bu Wis kue dah, John. Alhamdulillahirabbil alamin. Alah. Dibawaan Bu Wis kue dekat. Mantap, mantap dah, mantap dah. Jadi. Ado dendang diminta urang ko, ambo baru sakali ko nanga. Kapak buruak tagadai maha, cek mak, cek. Ah, ya, kapak buruak tagadai maha. Tu kan pantun. Oh, pantun tu. Iyo. Maria Dance hadir. Maria, thank you Maria, bantuannyo ditunggu. Maria Dance dari Stamba Banian manyumbangkan, mendonasikan sakaruang bareh untuak dunsanak-dunsanak kito di siko. Sadang di perjalanan, terima kasih banyak. Uda Zaini Nizar, salam ka Basri John yo John dari Jakarta, cek. Dumai manyimak dah, Jeffrey RM. Selamat malam, Jeff. Di Sabana Sero. Malam ko kami dapek. Oke, tolong dunsanak sadonyo silakan share, like baliak Rato Anak Rantau Cek Mak. Silakan, langsung. Angkat apa, colak, Kang, tolong, ah. Jadi, jadi. Dari mana, Kang? Gantuang. Pak. Parak bana jo kampuang bawah, raso urang ambiak golong-golong, di sinan talang dak karatak, indak pandan tabaliak lai, nan karabak dalam parahu. Mak matian situ. Tingga kampuang tingga laman. Tunggu mak sampai ya. Ikut. Tinggalah kawan samo gadang, tingga tapian tapek mandi, rilakan kato nan tadorong, jikok mati di rantau urang, amak oi, onde mah. Hukum Allah sia nan tahu, onde mah. Alai, alai, alai. Nan si tajuah parang jo runi, lalu yang di tanah Banto, denai sangko silasi Jambi, silasi dulang makironyo mah. Asailah nan di rantau, maratok lah lai. Oi, baumbuak denai jo budi. Oi, bainang denai jo baso, denai sangko sayang ka kami, kasiah ka urang mah, makironyo de mah. Ai, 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 ai. Kisai salah, cek ti dikisai nak pamanios. Oi, Tuan de. Selamat malam, Pak Primas, Omanius, Titin Sumarni, hadir di siko. Makasih banyak jo Bu Wis, Pak Asnawi Rasid lah mantan kue untuak kami di siko. Sawah gadang di tapi labuah Tuan oi. Elah masak janonyo padi, basamo-samo kito sabik, Om Manis ngecek, Mak. Angin Andra ko bilo ko nyanyi yo, Cek? Selamat malam, Dubalang Sakti, Dubalang Sati. Silakan bantu di-share, dunsanak, di-like. Mantap bana, Mak. Jan Effendi taubek juo, ati taragak jo kampuang, manongeh saluang, manongeh saluang. Siaran langsung, kami nak pulang-pulang dulu, Mak. Ada orang minta lagu Padang Gantiang. Padang Gantiang. Dari sari ka sari, badan batambah, kulik juo taraso indak sakik. Yosi Solo, Pola Mona Lisa Batam, selamat malam. Mana dari Amerika mah ko? Uda Koto, hadir lah. Iyo. Nah, tapi tagih urang je teknis ah. Dan den urak suto bagaluang kok dapek padang gani-gani, ambiak panikam ulah nago. Samak-samak ati jo jantuang nan kok dapek janjang ka langik. Indak diuni dunia nangko, ndeh mak lah, yo. Oi, raja, oi, indak wak uni dunia nangko, ndeh mak lah. Om Jack, Da Cen Lelang. Si ibu ati manangah babang, oi. Sayang ni, ni. Bueklah pantun nan baru, John, jan pantun SMKI juo. Zaini Nizar, Fatmawati, Uni Derry, selamat malam, Derry. Uni Tuti, selamat malam. Jadi, dunsanak sadonyo, kamera tagak raban. Kamera tagak raban, ambo. Oh, putak payah-payah urang Da Abdullah Kusairi. Bang Ucok, selamat malam. Piyuah taruih dah, John. Denai bapantang dak ka mandi, kok tak ka mandi, basuah muko nan baladang di taruna ratak, baladang pauang lah kito, sinan silasiah tolampaian. Muhammad Dasir, selamat malam. Jadi, untuak dunsanak ambo sadonyo, iko tujuannyo untuak mahibur dunsanak yang stay at home. Jadi, malam minggu ndak usah kalua-kalua, duduak sajo manih-manih di rumah di. Kok nan bapacar, saba dulu, online sajo pacaran. Yo, Mak San? Merit Batam hadir, DJ. Mantap, Merit. Share. Apa yang di nonton bareng aja? Baca lah, cek. Kan ada yang komen tuh. Dan di nonton bareng. Alam Jaya, Kisai Taruih, Katik Maijo Indo, Lambuik, ramikan sanak, hibur sanak kito nan di rumah, mantap. Katak sabu, cek. Ndak jadinyo pajauah rantau ko, tambah pulang rantau jadinyo, kecek Pak Primas. Oh, Jan. Selamat malam, John, Hasan, Lis, Suardi, jo kawan-kawan di Laga-Laga Taman Budaya. Lambuik Taruih, mantap. Live, Muhammad Nasir live taruih se ko Da. Memang yo, untuak dunsanak-dunsanak kito nan rantau, nan taragak, tapi ndak bisa pulang ka kampuang, ikolah tampeknyo, mahibur dunsanak awak nan ado di rantau. Dahen, selamat malam, Dahen. Alah, John. Jan panjang lah, tok merek makan undi se lagu. Jan baibo nah. Alah, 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 teknis ko lah, alah, banyak dari mato urang di rantau, ah. Dendang le, Mak. Antaro Sabak jo Manangih se lah. Antaro Sabak jo Manangih se. Akhirnyo ado masuak urang lain dendang le. Alun le, urang ko ni manangah se taruih mah. Calasa. Untuak dunsanak sadonyo nan di rumah, silakan sajo request lagunyo, mohon di-share, di-like sabanyak-banyaknyo. Dubalang Sati, lagu Suntiang Patah Batikam. Ah, tu ah. Jadi, agiah, agiah. Jadi, dunsanak ambo sadonyo nan di rumah, stay di rumah, jago kondisi elok-elok, rajin cuci tangan. Ayo, imunitas tubuh ditingkatkan dengan makanan-makanan yang berimbang. Tak paralu maha, dunsanak. Talua se dunsanak makan lah tu mah. Ah, nan tu pacaran saba dulu. Ko indak, malam minggu lah madok lo ka tapi lauik. Tu ado urang pasan lagu sadiah. Ah, lagu e tu. Wah, Ratok Sabu, cek, Ratok Sabu. Beko. Wah, Dubalang Sati. Bacolah Dubalang Sati panjang ah, Dubalang Sati ko. Oi, Dubalang Sati ko sanambo mah, urang Pauah. Suntiang Patah Batikam. Ah, dari. Dari Dubalang Sati, Padang, Pauah, Kuranjai. Kan ado salamnyo tu. Omen Orela, selamat malam dari Prancis. Mantap, Bang Saipul, Ketua KONI Sumbar. Dekorasi Pusako Andra, Bang Andra di Jogja ko mah. Selamat malam sadonyo. Hengki Zubir, Hengki Zubir ko di Pulau Anambas, samo jo Sisil kini nah. Saba-saba sinan di. Iyo, lagu Suntiang Patah Batikam asa nan dari Anam Koto. Batam Suayan, John. Sudah ko dari Batam. Dari Batam Suayan, ya. Henry Yunakoto, Jakarta hadir. Selamat malam, Jakarta. Tolong di-share, jangan lupa di-like. Pak Revandras Bengkulu, baburu babi, cek Jan, cek. Baburu babi, Mak. Ya, sudah dah, baburu babi. Pak Asrul Koto Asko, selamat malam, Pak. Lah 393 yang nonton, bantu di-share ka grup-grup yang ado urang Minang. Halo, Jaka, selamat malam. Unipit, malam Nipit. Malam Minggu stay at home ya, Nipit. Barangka lamo kami bak nangko, iduik mananti di lauang dunsanak, oi. Mamintak ka urang rantau. Jadi, makasih, Bu. Makasih, Bu Kris, Pak Asnaul Rasid. Sapo gai lah den nai ko baanyo. Hei, John, lagu duanya Ratok Sabu, katigo Baburu Babi. Ko lah sadang bajalan, ya. Ya. Baburu Babi lah, ya. Baliak dibaliakan antaro duo, Ratok Sabu jadi, ya. Ya, Ratok Sabu, Baburu Babi. Alhamdulillah. Ui. Alhamdulillah. Eh, dunsanak, donasi langsung dari Pak Asnam Rasid. Makasih banyak, Pak Asnam Rasid, untuk dunsanak-dunsanak seniman tradisi awak. Jadi, untuk kawan-kawan nan ka donasi, silakan sajo, ya. Kirim ka nomor rekening. Gusti Marlina, Jakarta, selamat malam. Taragak pulang, ndak buliah doh. Iyo, saba di kampuang ni, dih. Ya, Pak, terima kasih banyak, Pak. Ini manjadi pakan kami. Siap, Lina, hadir di Jakarta. Di mano kini kau, oi? Alah, Rato Suayan alah. Ah, tadi tu, Suayan. Ah, Suayan dulu. Rato Suayan. Ya. Ah, langsung tadi Resia tadi tu. Ratok Sabu sudah ko? Ratok Sabu dari Ah, Suayan dulu. Suayan dulu. Untuk mari samo. Hah? Iyo, Sabu yang saya kalau katakan orang. Dan jangan dulu Ratok Suayan. Salam untuk Uda bakumis, Cek John. Jadi ni, Teteh. Gagah Uda ko. Diantar langsung, kue diantar langsung. Ah, ko kue ah. Dari Bu Wis samo Pak Asnam diantaan. Ah, kemudian ada pek pitih, alhamdulillah, 150.000. Bang kos jo, Uda-uda uni ambo, untuk pulang beko. Pacik pitih, Asro. Oke. Jadi, untuk dunsanak, bagi nan donasi, silakan ka nomor rekening ado di awal tadi, atau mau kirim ka komen, yo. Mohon diagiah kaba, jadi bisa donasi ko gunonyo untuak dunsanak-dunsanak tradisi kito. Ko efek corona-corona kan dunsanak. Silakan di-share. Dipabanyak. Masih 339 nan nonton. Maratok urang Suayan, amak oi. Mati lai. Bung Julisa, terima kasih banyak donasinyo, beritanyo di haluan, luar biasa, makasih banyak. Pak Man Kampa di Malaysia, ko di Padang, Pak Man. Lah dicubo pai bajalan, amak oi. Ipo malam, Bung Abdullah Saidi, selamat malam. Anak maimbau ayah juo. Nan suaian Sungai Balani. Iduik mampia galambang tu, bah. Iduik di ampia galambang. Bung Yudi Dharma, selamat malam. Mas Awang Gunawan. Budi Sunandar, pedis maratok urang rantau. Ko dek kandak lah dilapehan ko dari Da Dubalang Sati, agak manggonyek stek. Mantap juo Da John, Mak Hasan. Wak live kan juo di Padang TV manggunakan aplikasi Zoom. Baa manuruik Da John jo Mak Hasan? Aplikasi Zoom ko den ndak tahu doh. Iyo. Oh, Cesro lah ngarati mah. Den ndak ngarati doh. Abdul Maulana, Lambuik Taruih, salam dari Banduang. Jan lupo bagikan, Pak. Lari nyo di gara-gara paja ko dia. Batua, Asrof, di Mama. Mama kamari, pe nakan, nampak lah. Anak kanduang si Kambali di urang SMS ko, ya. Anak, oi. Bung Satria, selamat malam. Bantu di-share, dunsanak. Jari apalah, damam. Nanti jalan surang, Bang. Eko ilang anak nan surang tuan. Jan, Mak. Kata-kata lai samo je nakan tadi pagi, mah. Oh, mangata tapi jaga ko. Tiang ati dan di dalam nan lain tak ado. Oke. Gantinyo. Karano banyak permintaan, John. Langsung awak ka buru babi dulu. Buru babi. Untuk Pak Ref tadi, yo. Oh. Alhamdulillah, makasih banyak, Mak. Kami di Bandung lai tahibur saketek ati nan rusuah di lockdown virus corona ko. Amin, amin. Bang Afdal Koto, Amerika, selamat malam, Amerika. Kalau di sinan pasti berarti siang, nak. Eh, siang di sinan dah? Iyalah. Iyo, iyo. Marni Yeni, selamat malam. Moli Samondro, anak Pak Mardani, selamat malam, yo. Bantu di-share dunsanak yang live kito ko. Mudah-mudahan dunsanak kito nan lain bisa nonton langsung pulo. Dan sebagai informasi sajo, untuk live yang pertamo kali itu ternyata sudah ditayangkan sabanyak 75.000 labiah tayang. Luar biasa. Muaro Peti, teh. Muaro Peti, Cik Masan, masuk. Ya, oke, oke, sip. Muaro Peti. Setelah Biduak Tiri. Ko buru babi, ko? Buru babi. Sip. Oh ya. Larina ya, Riwa. Abdul Maulana, Lambuik Taruih, salam dari Banduang. Kami yo cigok-mancigok sajo. Robi Sugara, yo sabana maratok dibueknyo, sukses taruih. Masan, Dajon, Asro, dan yang lain. Nan tasabik babulu babi. Eha. Kumbang lupak ka jamangaja. Tasabik babulu babi. Kumbang lupak ka jamangaja. Ilang ka mano ka den cari, alah samo kanai corona. Mati lai. Ilang ka mano ka den cari, wak lah samo kanai corona. Yeah. Suntiang patala tikam. Mancoba pulo ambo baliak, Andra, selamat malam juo, Andra, sarato tim Minangnyo malam kini ko. Makasih, Ga. Andra Rahman, selamat malam. doang, selamat malam. Bang Armen Satril, malam Bang Armen. Stay at home, Bang. Anak urang dari lah surau, nan ka balai baduo-duo. Jikok ka pai ka surau, pado bajalan baduo-duo. Kok taragak sanak di rantau, caliak sajo kami di siko. Uni Tat, selamat malam, Uni Tat. Kok taragak sanak di rantau. Mantap goyang, Uda. Mantap goyang, Da. Caliak kami sajo di siko. Iyolah, Da. Oke. Ndak buliah panjang-panjang doh. Ndak buliah panjang-panjang doh, urang banyak lagu. Ah, kito makan dulu lah. Pamudo lagu, John. Bacokan Ambo Barambun Malam. Adi, saba, anta. Barambun Malam ko saba tadi. Ah, Barambun Malam. Iko banyak pamintaan yo, diagiah nan dulu juo. Alai, Mak. Lagu e, Mak. Oh, Ratok Sabu. Ratok Sabu, Da. Iyo. Ratok Sabu. Mak Ediwar, kandak dari saluang jo rabab jam 10 beko Barambun Malam. 426 kini nan manonton. Jan lupo bagian, Pak. Jadi mohon dunsanak silakan di-share, di-like sabanyak-banyaknyo. Buliah dunsanak-dunsanak awak bisa lo manonton live ko. Mantap, badendang malam denai di Jakarta. Iyo model tu, Lina. Manyuruak asa di rumah lo di, tibo cor-cor ko beko. Jangan kama lo. Fitrawati. Semangat aja nang kawan-kawan, selamat malam sadonyo. Selamat malam, Hendra Rahman dari Kabupaten Padang Pariaman. Jago diri elok, salam untuak keluarga di sinan deh. Kalian cek, Ratok Sabu. Ratok Sabu, Sabah, Muara PT. Sudah iko kito bayar Ratok Muara PT. Fitrawati Awen, oyak taruih, Tek Lis. Dubalang Sati, seniman kreatif Sumatera Barat, titip salam ka mamak kito, Indra Catri di Agam. Siap. Ya, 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 Man. Terus, bawaan tadi. Ya, Lis, lepas. Pesertaan juga, nah. Mantan iko, saya. Cuma apa ya? Alah. Ado perhatian ado kan? Lah maratok urang siak, Bu, ratok tangi, ibo bai, ibo lah tuan, ibo bai. Oi, dunsanak sabalah dulu, malaki ranggang dek nan punyo, lah dek nan punyo lah tuan. Api-api lintang bakotak, adan bali duo. Larok naiak ka turun ado, Mak, cek. Hah? Larok naiak ka turun. Apo? Larok naiak ka turun, ah, tu. Ah, beko, beko lagi. Malam Simon-Simon, Adiak Masan nan di Jogja, selamat malam. Ajul Mubarak, selamat malam. Aris Purnama, malam. Lah 513 penonton, mohon di-share. Salam dari Uda Denai ka Da John, sanangnyo mandanga dendang ko. Mantap, salam baliak. Ratok, Mak. Ratok naiak ka turun. Alah tadi lu, Mak. Alah tadi di awal tu, Mak. Beko diulang lek. Pak Ediwar, Barambun Malam jam 10 ya, Pak. Tunggu sampai jam 11. Iko ado. Cubo dak Apak bagian. Iyo, iko ado nan lain, Mak. Ya, nah, Muaro Peti sasudah ko. Ediwar. Ya, sasudah ko Muaro Peti dulu. Ya. Bagian ka urang Maninjau ke, Pak? Alah kambang bungo kujarai, kambangnyo di pukua 5, atuan den di pukua 5. Muaro Peti sudah ko, Jan? Adi. Muaro Peti. Salah bana dalam niaik, nyiptekan den dalam doso, lapehkan den nai dalam doso. Muaro Peti. Ah, pindah lo saketek lu ka Muaro Peti, kandak dari urang dapua. Bisa tu? Bisa. Ah, iyo, Nilis. Oyak, Nilis. Ah, untuak dunsanak jan lupo like dan share sabanyaknyo ka grup-grup. Lai bisa live di Zoom. He, kameranyo di lanskap ciek. Ah, saba lu, Aris. Nanti kami selamat malam. Safriwel Putra, selamat malam. Apak yang patang ko. Kalau di Zoom ko sado dunsanak kito tu harus upload aplikasi Zoom ko gitu ah. Jadi ndak sado bisa mangcover doh. Dunsanak-dunsanak kito nan di kampuang, mungkin nan di ma, nan di rantau, tantu bisa. Kalau Zoom, tantu otomatis urang tu harus punyo Zoom lo, nak, Riz. Nah, itu mah, Riz, masalahnyo, ndak sado ambo ente am caliak Zoom tu. Penonton setia tibo dah, Jan. Yap, siap. Apak dari Pak Iji yang Pak Hak, Pak. Apak yang apa tu? Pak Iji yang Mantap, Kak, Pak. Lupa wak apak mah. Ndak ado bawaan doh. Ndak ado bawaan doh. Dunsanak Asro tu danang. Pak Abdul Majid, selamat malam. Arwati Kame. Salam dari rantau Semarang, Mak. Salam baliak Safriwal Putra. Salam baliak. Semarang, jauah. Lah, lagu lai ko. Muaro Peti untuak urang dapua. Oyak stek. Daen, Daen, Henry Pong, lambuik yo Daen. Sukri SSN, selamat malam. Nov Caniago, malam. Merit Batam. Kan kalau masuak, kalau masuak je Merit. Tu nan payah Merit. Masuak, masuak nah, kalua, kalua nah. Iyo, Mak? Iyo, tu. Tolong di-share ya. Sasimpang jalan, Rosa Zelensky. Rina Evrita, SMKI 85 hadir. Kita bagikan ke halaman wak Sumbar Sadunia. Mokasih banyak, Aris Purnama. Purwokerto hadir, SMKI 85. Malam, Bang. Salam kasih Zul. Dari Sukri SSN. Salam kasih Zul. Oke, salam kembali. Hah? Dih. Sadang sayang. Enggak, ini jalan sini, Mak. Uda bajalan, uda bajalan, ondeh kanduang, oi, oi. Nangko indak dek kareh, ribuik dek kareh, ribuik. Alun rabah. Masan. Piaman Laweh, cek TS, ado yang bakandak. Oke. Dari Fitrawati Awen, kenal bana nyo jo Tek Les untuak Mario. Piaman Laweh. Iyo. Piaman Laweh. Bakawan je. Roza Rizky, salam ka Niles jo Uda nan basaluang. Roza Rizky. Salam ka Tek. Eh, makasih, Bu. Alah, pemantan tu sajo. Alun ka jadi anak dendang, oi, anak dendang, lah ka muo. Datok Pariaman, cek Bang. Ya, dari Simon Simon. Lah, yo. Alah. Ya. Bujang Barando, cek Dajon, dari Yunan Koto. Malam, Uda Kanduang. Uda Is, selamat malam, hadir di siko samo kito. Makasih banyak, Da Is. Piaman Laweh, cek. Siap, Piaman Laweh, atau Datok Piaman? Hah? Piaman Laweh atau Datok Piaman ko? Banyak banua Mak San, Pak Den. Lah 700 labiah. Pak Firdaus Jafri, selamat malam, Pak. Tolong di-share ka grup-grup Minang nan ado, supayo bisa sado dunsanak awak bisa mahibur dirinyo jo saluang nan takana kampuang. Tujuan kami iyo bana untuak mahibur dunsanak nan sadang stay at home. Hindari diri supayo ndak takanai virus COVID-19, yo. Oke, lanjut. Ah, kini lagu ko. Piaman Laweh, oh ya. Ah, lanjutlah, lanjutlah. Alai. Oh ya, alai. Sudah kau jangan mandok. Hah? Jangan mandok. Jangan mandok. Waalaikumsalam, salam. Firdaus Sabi, selamat malam, Firdaus Sabi lah gabuang di siko. Ambiak absen cek lu, mantap. Abi, Sukiani, selamat malam. Banyak se galak, pasanang se ati, ya. Itu. Ah, itu. Banyak terus. Bantu untuak di-share, dunsanak. Uda Kaina Zarcan, malam ko kami bagurau di siko, yo. Untuak mahibur dunsanak nan di rantau, nan di rumah. Ami Jumaidi, wang di Batam, selamat malam. Oke, Piaman. Oke. Bawel agak panjang. Sabalun lanjut awak ka dendang barikuiknyo, untuak dunsanak sadonyo yang baru bagabuang, tarimo kasih banyak. Malam ko awak akan bagurau saluang samalam mangko, dan itu untuak mahibur dunsanak-dunsanak kito nan stay at home. Ndak bisa kaluar rumah. Ndak bisa kaluar rumah. Jadi, tetap sajo di rumah, dan mudah-mudahan iko bisa menghibur dunsanak, bia kami nan di lua. Iyo, mudah-mudahan kami sehat walafiat. Iyo. Oh, iyo. Nah, untuak dunsanak, silakan, kalau nio donasi dalam bentuk apo sajo kami tarimo. Pitih 5.000 pun kami tarimo. Alhamdulillah, silakan di rekening, beko ambo share baliak di komen nomor rekeningnyo di BRI. Itu dana tu, donasi tu untuak seniman-seniman tradisi awak nan sebetulnyo takanai dampak dari COVID-19, di ma mato pancarian dunsanak-dunsanak nan seniman tradisi ko ilang sadonyo dunsanak. Karano ndak buliah do cara baralek lai do, malah manggurau ndak buliah lai do. Itu tujuan dunsanak. Jadi, Intel Kapolsek Batusangka mintak Bujang Marando. Alah, makak Marando taruih sae. Ah, sasudah itu, kini Biduak Tiri dulu. Biduak Tiri. Bujang Marando tetap diagiah. Iya. Oke, makasih. Dan jan lupo share, ambo kirim nomor rekening bagi dunsanak, silahkan sajo dikirim di. Ya. Di Ampia Galombang itu mah. Biduak di Ampia Galombang. Biduak di Ampia Galombang. Awak lagi di rantau kini, Bang. Yo, Budi, selamat malam, Budi. Fitri, Fitri, Budi, mantul, cek. Sawaliek, ciek, Mak, kecek Ogi Ferlian. Wang, salam ka Abang, Wang, di sinan alah 810, mohon di-share, di-like sadonyo yo, dunsanak, biar dunsanak awak nan lain bisa manonton. Bujang Marando, kan antak lo tu tagak tu ah. Tio nyo. Duo nan antak ni mah, udah sungai tu jan nan gagah tu ah. Komen Orela, hadir baliak, mantap. Jago jarak, cepat Primas. Tadi sana di jalan. Jam bara di Paris kini, Damen. Jago jarak, Tek. Namun kapalo dan sakik juo, alah dan rintang, lakan dan lain, batin bakandak, dan kanduang juo, dan rintang bana, lakan Naporadus Kain Karpov, selamat malam. Dais sayang, makasih banyak, Dais. Hayati Iswandi, selamat malam. Jan kalua masuak, Omen Orela, berang di YouTube beko. Iyo, kalua masuak, kalua masuak, eh. Oke, John. Dari ma Bujang Marando Batusangka apo tadi? Dari apa? Batusangka. Ah. Dah, Bujang Marando dah. Dari? Tunggulah, udah Bujang Marando. Mantap. Mantap. Dari ma tadi tu? Ayo, Merit. Yup, untuak nan maraso bujang, bujang tangguang, bujang-bujang Marando, ako lagu ya. Bang Twelve, selamat, mantap, tagiah. Ah, iko nan bisa awak lakukan yo, Bang Twelve, mahibur dunsanak nan di rumah, samo Ah, iyo. Corona, corona sajo lah, nomor rekening lanjut. Yo, kok rekening sampai lupo. Ah, rekening sampai lupo, cek udah nan sunguik tu, ah. Bujang Marando, cek. Agiah lah. Sia nan marando tagang taruih. Ah, tu samo marando lo. Alah, lah samo marando sae duit mah. Mano tu? Nah, iyo sawaliak cek mak, cek. Ah, sabanta lai. Sabanta lai, saba. Karano di Padang ari pangujan, iyo, sawah lanyah. Mohon sadonyo share, bantu share baliak, bia mainan mudiak arau ciek. Ah, sabanta lai. Bang Tuai Play. Banyak pamintaan malam ini. Lagu anak si Pasan, komen. Uda Zainil, malam Uda Zainil. Nah, 907 nan nonton, share baliak, like, jan lupo. Untuak apo tadi ko? Lagu ko untuak sia? Untuak Kapolsek. Ah, Polsek Batusangka. Sangka. Ah. Ah. He, he. Sai lah marando. He. Sunguik lai nan taba, lapuak talatak, eh. Lumu Sri Aldi, Zamzami Ismail, selamat malam, Bang. Ah, tolong dah, Mak, cek, ah. Aduh. Gata-gata lo urang Kuaman nak nyanyi, ah. Ah, ajak, Mak. Uni Anita di Karina, selamat malam. Lapuak talatak dah John, yo, ndak den doh. Bujang marando namonyo nyanyi, Boi Jonai kanda nan dari Batusangka, kanda nan dari Batusangka. Asal namuah duda babini, bialah labiah dek corona, bialah labiah dek corona. Hai, jan sampai lapuak talatak lo, udah kali tu ni, Lis. Barambun malam tadi di Rago Jan. Agak panjang lagu tu, Barambun Malam sudah. Tunggu lu. Sadang nan gaek ni batambuah, dia nak gaek doh, Mak. Nan sunguik patah salero. Nan sunguik patah salero, mati lah. Bukannyo denai lah ka Payokumbuah, Datuak nai ari nan sadang lah pupusan. Ari nan sadang pupusan. Lah 1008 nonton, Mak. Mantap. Share taruih. Urang tu bana, tak do katuju lah urang tu bana. Beko den carian ni dah. Banyak siko nan rancak-rancak dah. Bujang marando kini lah panjang, oh amai, toali lagu Barambun Malam, toali lagu Barambun Malam. Sungguah ka mano ka batenggang, bamanung duda tangah malam, bamanung duda tangah malam. Hola, Teta Ditra, selamat malam. Oke. Nah, jadi Bujang Marando tadi alah salasai. Ya. Ah, mambana ambo Oh, buliah ndak batuka-tuka. Alah tu dih, Bujang Marando dih, banyak nan tasingguang. Banyak tasingguang. Banyak nan tasingguang. Iyo, bantuak nan indak surang-surang lo ka Marando, Marando Tagang lah surang-surang banyak. Nah, ini sanak, nan malam minggu stay di rumah, jan pai pacaran lo lai. Ah, kalau pacaran ko, iyo, kaulah segalanya, kaulah bintang, kaulah itu, yang beb, ah, WA-WA sajo. Oh, video call sajo. Ya, beb, ya, ya, yang, muah, muah, alah tu. Malaki, babini, balaki, sudah tu. Kanai sanduak kapalo laki dek nyo. Lah, alai lagu, Mak. Barambun Malam. Barambun Malam. Ah, tolong dunsanak jan sampai barambun malam. Ah, puas stek badan tu, jago badan stek, badan ka puno. Lah 1085, 1092 yang ikuik, tolong di-share. Selamat malam. Ah, ado Icak, ado sia ko? Weh, adiak den mah. Selamat malam. Dari Satambah Manih hadir di siko. Alhamdulillah, nyo antaan bareh agak sakaruang. Untuak dunsanak. Jadi dunsanak, donasi dan buliah dalam bantuak apo sajo. Iko Maria dan Icak dari Satambah Manih Group mantaan bareh sakaruang untuak dunsanak-dunsanak kito. Tarimo kasih banyak. Alhamdulillah. Halo, Man. Tarimo kasih banyak. Iko ako? Abak, abak cek siko. Alhamdulillah. Pecel ayam, ado, onde pas. Siko. Halo, nak kangku, terima kasih, Kak. Dapek bareh sakaruang dari Satambah Manih Group. Terima kasih, Maria dan Ce. Cak, ado, tolong, Ce. Asro, pecel, Asro. Pecel ayam corona. Pecel ayam corona. Rakik corona, sadonyo merek corona gitu. Ko dapek dari Maria dan Ce. Icak dari Satambah Manih ado rakik bada. Rakik corona. Onde, ko pecel ayam sabana sero ko mah dunsanak. Ah, nan dunsanak di rumah saba-saba di. Yo, terima kasih. Ah, kunyah suara. Makasih, Ca. Kau dapek corona, kau tukar jadi Corolla lah. Ah, di. Buliah kayo awak sado. Makasih, dah. Oke, thank you. Makasih banyak, alhamdulillah. Jadi, yo, makasih banyak sadonyo. Tetap jaga jarak. Bantu jarak. Eh, boleh dulu. Makasih banyak untuk Satambah Manih dari bareh sampai rakik corona. Makasih banyak. Nah, untuk dunsanak silakan sajo. Alah 1104 nan manonton, tolong di-share. Nah, ko agak manyampik bareh kini Asro. Beko, Asro. Bang Andrea Cetamsin, selamat malam. Bang Niamat, selamat malam. Masak nomor rekeningnyo ko, masak nomor rekeningnyo. Oke, Om. Gua share di apo di komen di. Itu ado rekening BRI, alhamdulillah. Tolong dikaikan kaba kalau ado yang mentransfer rekening. Itu untuk usaha-usaha tradisi kito. Hei, ya. Siap. Biolanyo lai, Mak. Jak biola tu, sanak, rabab, Safrial Putra. Ah, beko, beko. Beko, diagiah kaluar ko. Dewi Marta, selamat malam. Abih cek-cek lu, eh? Om Sang Suardi, Jakarta, selamat malam. Uni Fonela, selamat malam. Tahu Mak San Fonela, Mak San? Neni Radipa, selamat malam. Lawan set. Yang terakhir. Muar dari Sarawak minta. Meri Taruta, selamat malam, Mita Saputra. Mari patuang kito. Yap. Silakan, Aman. Operatornyo buyuang tagiah. Tagiah. Alah bakandak ko dunsanak, tukang operator buyuang tagiah. Ah, kandak. Tarimo kasih banyak-banyak lan malang, nan nan kanduang kini lah baragiah. Iya, Damen dari Nan laki maco, bareh sakaruang, onde mamak, onde tukang dendang jo tukang saluang. Iya. Hei. Yuk, makasih banyak untuk Damen. Silakan donasi. Kalau di Prancis tu euro nanti ya. Oh ya, euro. Ada tambah lagu lagi? Patang Barendo. Ah, sip. Dari Muar di Karawang. Ah, sekian sajo Barambun Malam. Iya, itu Barambun Malam. Tadi Damen mari patuang untuak kito, mari patuang kito. Iyo, Damen ditunggu Damen donasinyo. Itu donasi wak agian ka dunsanak-dunsanak seniman tradisi kito. Dan Damen kami tunggu bana, cibo lo kami baa piti raso piti euro teh. Raso piti Eiffel. Ah, Merit Lydia Sari dari Batam. Ah, cek yo, jadi udah untuak Damen apo lo tunyo. Angok pagi diagiah mah. Oke. Oke. Sip. Watri Juita, selamat malam, Watri Juita Pekanbaru. Bang Tuai Fly, onde takana jo Jangkirai kito. Mudah-mudahan Jangkirai berada di surganyo. Amin, amin ya rabbal alamin. Untuak dunsanak silakan share baliak sabanyak-banyaknyo. Lah? Kuta Barendo nih. Oke, lah. Oh, tak Kuta Barendo. Ya, silakan. Pantun dari siapa tadi? Dari Muar, kawan amak nonton. Oh, si Muar minta Kutang Barendo. Dari Karawang. Karawang. Oke. Sia kutang e nan barendo. Hei, hei. Nah, urang di Kota Padang nan ka balai baduo-duo, pado ukawa mambali kutang, balilah masker nan barendo, la ilalai, la kolor barendo. Galak urang. Burung lah sayak babulu. Goyang mak taci. Oi, rancak masker lah barendo. Tak barendo lah tak kunjuang laku. Ah, jadi galeh masker harus barendo. Ah. Itu ada talua barendo, iya. Mak. Ah. Oh, kalau ka kua maskernyo yo? Iya. Sarial Noah, Australia, selamat malam. Nah, urang lah di Muaro ka balai lah pukua 1. Dek karona kini tibo lah kutang tak kunjuang laku. La ilalai, lah kutang barendo. Olah timpuruang lah sayak babulu. Indak laku lah kutang barendo. Onan laku masker baru. Atau mandi je dah. Ah, ya. Alah, bak kutang barendo tu. Jadi ndak laku masker, kutang ko doh. Ndak masker laku kini. Masker ko harus barendo lo, yo. Barendo rancak. Aja lah, Mak. Ah, ya. Taufik minta ratok mande cek dah, cek. Ratok mande, cek. Hah? Ratok mande dari Taufik. Oh, mande ko manga kini ko, yo? Sabuiklah. Selamat malam, Ibu Yulia Saksiorini, dosen ambo dulu di IKIP Jogja, hadir di sini. Kita malam bagurau namanya, bermain saluang, menghibur dunsanak-dunsanak. Ah, ancak lagu e, cek. Dek Kutang Barendo, ancak lagu e, cek. Ah, iya. Lagu baru tu, Mak. Rahma Caniago. Itu Rahma Caniago, selamat malam. Watri Juita, ancak lagu e. Ti lagu Kutang Barendo rancak dek lo. Yang mande yang ma, tanyo lo. Ratok mande nama, udah ma tadi ko yo, udah Taufik. Kalau versi saluang kan beda mande tu. Iyo, mande-mande beda mah. Yo, silakan buat dunsanak sadonyo, silakan di-share baliak sabanyak-banyaknyo, biar dunsanak-dunsanak kito bisa ikuik lo di siko. Jan lupo like, Tadi lah sampai 1000, kini lah turun baliak 900 sekian. Tetap sajo di channel ko, awak sampai jam 11 nyo, ndak buliah lamo-lamo, karano corona di, Mak. Iyo, iyo. Alah guak lah ko. Oh, tangah saluang, tangah nendang, minum lah, makan lah. Ah, marokok yo ndak buliah dulu ah. Iyo, iyo. Sagan awak, jo sanak-sanak kito yang ndak marokok ah. Yap. Eh, pambali rokok tu dulu ado leh. Nan, oh, pambali rokok lah ado leh. Ah, itu aja. Alah, bareh sakaruang ni mah. Oh, iyo, iyo. Mak. Apa? Taufik ngecek nan karancak e, Nda, cek. Nan karancak yo. Yo. Ah, jadi Femi Sutan Bandaro, tadi Ratok Mandeh, pi tasarah, Mak. Mandeh mah, Mak. Ah, iyo. Mandeh kanduang jadi, mandeh tiri jadi, mandeh angkek jadi. Ah, iyo. Kalau bantuak ko kadang ko mandeh maling kundang banyak gini. Mandeh maling kundang jadi. Iyo. Uda Femi Sutan Bandaro, selamat malam. Uda Bang Rizal Tanjuang, selamat malam. Hadir di siko. Untuak sanak sadonyo, silakan sajo. Dengan, oh, temanya mandeh. Mandeh, pokok Ratok Mandeh. Mandeh dak tacaliak, itulah. Ah, iyo. Baa kiro-kiro. Jadi, saba dunsanak nan di rantau, kalau memang kondisinyo untuak di rantau, tahan dulu di rantau. Kalau sayang jo urang kampuang, silakan batahan dulu di rantau. Untuak Aca, selamat malam, Aca. Ikolah Ratok Mandeh, untuak urang-urang nan di rantau, nan taragak jo mandeh kanduang. Telepon mandeh beko suang-suang. Nah, saluangnyo nyuruak ini. Jago jarak. Bacakak tukang saluang, tukang dendang sanak. Pakaro Ratok Mandeh ni. Ko se apo ko mah? Parah mah bacakaknyo. Ah, itu di sana. Arek-arek lungga beko ni dari Rama Caniago. Iyo, ko lah lungga yo tadi mah. Iyo, Jufri Herman Caniago, semangat dah John, semangat baliak. Lamo lai Ratok Mandeh ka bacakak ni, mah. Alhamdulillah, Bang Is, oh, donasi untuak 100 ribu untuak seniman tradisi awak. Makasih banyak, mudah-mudahan berkah untuak sadonyo. Dunsanak yang magiah donasi, alhamdulillah sadonyo yo. Mudah-mudahan banyak rasaki. Makasih banyak. BPNB Sumbar, selamat malam. Rokok Forte jan lupo. Teh Ajup, bae Ajup. Siap. Ini beda saku ko mah. Iyo. Batang saku sini. Siap, siap. Putra Kicau Mania, selamat malam, Putra. Ka Padang lah, Putra, taragak lah, Muang. Rami dah John, iyo, Rian Bombat. Sato bagurau dari Lubuak Mengkurun. Rengga Aditya Pratama, Diak Kanduang, saba-saba di rantau, Diak. Oyak Masan. Bisa pipis kumambang Andra. Tis, tis, tis. Mantap kawan, di ma acara ko? Di Taman Budaya, tapi dunsanak di rumah se lah. Dari Pahimpunan Silek Tradisi Minangkabau Solok Selatan, salam untuak tukang saluang jo tukang dendang. Siap. Urang silek ka urang saluang. Bang Rosail Yari, selamat malam, Bang Rosail. Jadi, kalau bantuak iko keadaan, yo. Lagu Mandeh ko tu takana awak Mandeh. Wak buliah pulang doh. Maratok-ratok di kampuang. Iyo. Malam, Bang Yuan Tagi, Abang Rosail, selamat malam, Bang. Jadi, untuak dunsanak nan nonton live ko, mohon di-share ka grup-grup urang Minang, terutamo nan ado di rantau, buliah dunsanak-dunsanak kito nan bakuruang di rumah dek corona ko bisa terhibur malam ko. Kambali kami maingatkan untuak dunsanak nan di rumah, stay at home, cuci tangan jo sabun taruih minimal 40 datik, 40 datik rupo dah, Sro. Bukan 20 datik dah. Ndak, 40 datik minimal, bia mati kuman-kuman tu. Ah, jan sampai jam lo, Mak, malaleh tapak tangan Mak ko dek sabun. Oh, iya, iya. Lah, jadi itu sajo. Yuli Nuriansyah, selamat malam. Nah, itu tu kemudian jago jarak, dunsanak sadonyo. Mudah-mudahan siko bisa jago jarak, sehat selalu. Dan jan pernah takuik baso, jan pernah bapikia virus corona tu katiko kanai tu awak kanai aib. Ndak sarupo itu doh, dunsanak, yo. Jago kesehatan, makan tu ndak usah nan maha-maha bana, jo talua ciek tu lah banyak protein mah, dunsanak. Jadi jan usah-usah, dunsanak, yo. Lah. Hah? Alai? Agiah garam saketek. Agiah garam saketek. Sero mah. Yo, urang jo kecap jo makan mah. Yo. Ndak kecek urang ado lo. Apo? Tadi koran cabiak den baco. Apo, cek, eh? Makan talua ko jo karabang-karabang ai. Jadi ubek. Ah, makanlah, Mak. Den ndak sato doh, Mak, makan karabang talua, Mak. Bisa jo tampek talua tu, Mak. Manga ndak jo kandang-kandang ayam, Mak, makan. Yo, soso sadonyo. Yo. Ko manciok kalua kan. Ah, itu. Jadi, dunsanak yang ikuik nonton, silakan sajo. Tolong di-share, di-like sabanyak-banyaknyo. Nah, awak memang, kami sabananyo dunsanak, mahibur sajo tujuannyo, dan iko sabananyo awalnyo spontanitas, ndak ado sponsor-sponsor doh, sponsornyo dunsanak sadonyo. Mudah-mudahan iko bisa mahibur dunsanak sadonyo, dan bagi yang donasi, terimo kasih banyak. Tadi Uda Is lah maagiah pitih tadi 100, alhamdulillah, makasih banyak. Itu untuak seniman-seniman tradisi kito nan terkena dampak COVID-19 ko. Oke, lanjut. Lagu lai ko? Mas Kabarendo minta. Tadi goyang Mak Taci cek yang minta tadi. Ba lagu goyang Mak Taci tu. Onde ginyam bana Mak Taci, tea bana itu. Bisa saluang? Alai. Ndak bisa disaluangkan doh. Ndak bisa disaluang doh. Lah jaleh dah men, Prancis kirim lah euro tu capek ah, tapi baragak-baragak jo. Ndak si Merit tadi, Mas Merit dari apo? Dari Batam. Jo kayaknyo tu jangan siapo dah men. Lah, anak lai. Nan ginyang cak lai bisa. Ginyang. Ginyang karajo abuak. Ginyang karajo abuak, oyak lah sia. Ah, tu. Lah, lah. Jangan nonton lo, makak sikua. Entah. Lah, ginyang ciek dah. Kito sabuikan salam dari Sabang sampai Maroko. Ha. Dari Kota Bumi, dari Cangkeh, Cangkeh ko dakek siko kah? Dari Jakarta. Fitria, fotografi, Eka, Mustika Minang 2 Pariaman, selamat malam. Ah, Dedi Putra, sabar dulu di rumah dia. Spesial. Spesial, masker barendo kemaya, tapi lagu ginyang. Masker barendo. Iyo, karena permintaan kan ado. Duo kali minta. Jambi minta oyak, ecek tadi. Ah, dia, oyak lah. Nyang, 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 ginyang bana, nyang, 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 lah ginyang bana, nyang, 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 ginyang bana. Sapo nan yang piai cek Jelendang? Hah? Yang piai Jakarta. Ha. Sapo, Stek? Oh, yang piai ya? Ya. Selamat malam, Yong. Iya, Yong. Hei, hei, curhat. Nyang, nyang, lagi nyang bana, nyang, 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 lagi nyang bana, nyang, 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 lagi nyang bana. Ha. Nyang, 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 lagi nyang bana, nyang, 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 lagi nyang bana, nyang, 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 lagi nyang bana. Kanapo lah guno daguak, daguak katak, kok dapek lah bini gapuak, tapaso mambali becak. Tu apo, Cak? Mambawa bini gapuak. Hei, ha. Ginyang sabana ginyang, soso di malam kini ari, ujan alah turun, dek ulah talang sarueh, bagurau samalam ko apo nan. rancak manggaleh masker barendo. Ha. Hei. Samalam Khairil Lucy Banto, Amir Saputra. Apo nan awai tu? Datuak Paduko, selamat malam. Banyak urang minta lagu, leh. Lagu lain. Ah, ya. Banyak minta lagu. Silakan. Jadi, untuk dunsanak di rumah, hari agak ujan. Kalau ujan labek mode malam patang, yo tapaso kami antian las. Malaysia se bunyi, ya. Ya, kini rinai, ujan se, kini masih aman, masih aman. Awak bagurau sampai jam 11, dunsanak. Walaupun malam minggu, Adelia Mustalifah. Selamat malam, Ade. Jakarta, yo. Adelia. Ah, rekening bocor lah, nah. Bocor. Oh, nomor rekening, yo. Yang tak dunsanak nan nio berbagi donasi. Malam ko mangumpuan donasi baliak dan bantuak barang. Terima kasih tadi Maria Dance lah mangirim bareh sakaruang nasi, antah bara kotak tadi tu, yo. 10 kotak, terima kasih banyak. Terus tadi ado Pak Asnam Rasid jo Bu Wis, manta kue bolu saciek. Dapek lo pitih 130, makasih banyak. Dais juo 100, alhamdulillah. Dana ko wak guno untuak seniman-seniman tradisi awak yang karena mereka mati mato pancariannyo sajak virus corona ko, sabab urang baralek ndak ado lai. Itu kita semua. Itu bantuak caro kito bisa berbagi, dan kami pun selalu maingatkan dunsanak nan di rumah untuak tetap jago kesehatan, virus corona ko, jan talalu cameh-cameh bana, jan talalu risau-risau bana. Ah. Acok cuci tangan. Acok cuci tangan. Lah, dunsanak. Ah, lagu lai, Asro. Dibacoan dulu dah, John. Ah, bacoan lah. Muaro Peti, kandak Ramizia, dari selamat malam, Ramizia, Batam. Ya, Muaro Peti, kandak dari Rina, Datok Kamang, Pak Edi War ko batambuah, Pak, batambuah, batambuah lo, aponyo, Pak? Angin malam, Eri Chan. Nomor rekening. Angin malam dari Eri Chan. Di layangan, Mak? Ya. Oke. Muaro Peti, Datok Kamang, ambo kirim baliak di komen nomor rekening, silakan transfer bagi dunsanak nan ingin berbagi untuk seniman tradisi Sumatera Barat. Ka Kamang dulu. Nah, makonyo tiok malam kami berusaha untuk mengganti personil supayo pambagian ko rato dunsanak. Sudah, nah. Sudah, san, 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 san. Hah? Iya, iya. Coba ya. Ramizia, salam untuak Edo di sinan, di. Indak, Bang. Adik ambo tu. Yo, untuak dunsanak sadonyo, silakan share, like, share ka grup-grup Minang nan ado di Facebook sadonyo. Datok Kamang. Datok Kamang. Jadi. Tolong Indonesia, patungan manganuannyo, mantap. Jufri Herman Caniago, mantap. Jup, aman, Jup. Bineke, selamat malam, Bineke. Bu Neng, Noreste Adnan, selamat malam, Bu Neng. Malam ko kito bagurau, Bu Neng. Bagurau online caritonyo. Bang Cai Fly, terima kasih banyak lah kito share ka medsos nan ado di kito. Kebetulan urang rantau banyak di situ, terutama Jawa di Kalimantan. Terima kasih banyak. Nichen Rawati, selamat malam, Nichen. Oke. Pak Mardani, selamat malam, bagabuang. Bang Anton Sanefil, selamat malam. Yosi, di ambo di Bukittinggi, selamat malam. Tepi TJ, selamat malam. Tolong di-share baliak dunsanak, biar yang nonton semakin banyak malam ko. Hah? Lai tadanga dunsanak, siko masalah lah ujan, ah. Lai, mudah-mudahan tadanga deh. Ah, nan ka ba-request lagu, silakan. Masih ado. Masih ado. Penonton kita masih satu lagi ya. Angin Malam samo Sindalang Tubuh di Ateh. Ah, tu, Angin Malam, Angin Malam. Sampaikan. Ya, goyang kita lagi. Panitia, selamat malam. Masih barasiah, Cek, ya? Suaro masih barasiah je leh. Makasih, Mona. Pandai Cik Tamsin, selamat malam. Hadir di siko. Alhamdulillah. Rasaki dari beliau 200 ribu. Ateh namo Kuliek. Makasih banyak. Thank you. Ah, aku Asro. Eh, jaleh, lanjut lah, dendang ni, Cek. Leh, leh. Malam Andra luar biasa menemani malam minggu ini. Yuk, daripado malala kalua, pacak di siko. Nan urang di Banda Buek, ka balai di tangah ari, sayang di Padang Ujang Labek, kok tadanga maafkan kami. Hei. Iya. Lah, oya. Iyo. Dato Nazwar, selamat malam, Dato Nazwar. Dunsanak, mohon maaf kok suaro kurang barasiah, di siko ujan, tapi kito akan lanjut sampai jam 11, dunsanak, yo. Kecuali labek bana, kareh lo bunyi ujan pado gandang, yo ndak bisa do, dunsanak. Bialah ujannyo basaluang. Nah, malam ko, terimo kasih banyak lah maagiah rasaki ka dunsanak-dunsanak kito yang di siko. Terimo kasih banyak Maria dan Ces Tambang Baniah. Eh, bareh rumah, Ninis. Eh, bareh di rumah. Padi se alun panen lai. Sawah se ndak ado. Ah, bareh ado sakaruang tu, Ninis, ah. Bagi kan, Ninis. Sindalang Kubur di Ateh, Mak, samo Konsi 12. Sia tu? Bakandak. Sindalang Kubur di Ateh, Katik Madindo. Sip. Dunsanak sadonyo, tolong di-share baliak ka kawan-kawan kito, ka grup-grup media sosial yang ado, bia bisa ditonton jo dunsanak-dunsanak awak di rantau, untuak manemani dunsanak nan sadang baiyo-iyo malam ko di rumah sae, yo. Singgalang Kubu di Ateh. Singgalang Kubu di Ateh. Kubu di Ateh. Salamaik mandanga dunsanak, salamaik mancaliak. Singgalang Kubu di Herman Jangkung malam. Nan Singgalang kubua di ateh kandak dunsanak samalam ko, samalam ko, ko wanga oi. Indak candu nan lah talapeh, carai jo tabek ati ibo, carai tabek ati ibo, oi. Ah, padi pantun nama jo? Lah banyak nan manatok, Mak. Iya. Baik, panjang lai, selamat malam, Bang. Nan Singgalang kubua di ateh kandak kawan lah samalam ko, kandak kawan samalam ko, oi. Urang basawah lai laweh kami sapiriang nan tak ado mandanguang bunyinyo dendang, ai. Malang yo. Iyo, tukang salun lah punyo sawah doh. Ha, malang. Oh, nan di rantau kepeng lah sayuik, ka kampuang kini lah langang, ka kampuang kini lah langang. Lah sabulan badan ko sakik, ka pulang lah urang larang, ka pulang lah urang larang, Jon. Ah, baleh. Ah, itu samo dari kecek Reza Sasri ko, ah. Iyo. Taragak jo kampuang awak dibueknyo, tapi indak bisa pulang doh. Saba dulu sanak. Ah, tu. Pado karano corona lo urang dari kampuang ko. Carito urang Panggaleh. Ah, beko sabanta lai dah. Ah, deh. Ah, iyo, carito urang Panggaleh. Masih panjang, kan? Masih. Masih. Itu isinyo. Masker barendo. Bapak dia telah nampak. Tapi pas corona, apa nyo, Mak? Nak jo corona aja, itu lah. Enggak, lai. Baganti-ganti mandendangkan kito bagurau malam kini, malam kini ko, uwoi. Bia badan lah bajauahan, asa jan barubah dalam ati. Oh, lalai di dalam ati, oh. Ah, lah panjang, ayo. Alah panjang, alah panjang. Alah panjang lagu tu. Ayo, ah, tadi lai. Untuak dunsanak sadonyo, silakan sajo. Ah, ambo sakalian minta pandapek dunsanak. Bilo rancak lai kami bagurau di siko. Ah, agiah silakan maagiah masukan, komen sajo. Bilo rancaknyo kami bagurau. Ko patang kami istirahat bagurau. Iya. Mulai start hari Selasa, Rabu, Kamis, Jumat stop. Ah, kini Sabtu kami ulang baliak. Ah, ndak mungkin lo tiok malam doh sanak. Ah, ibo awak telis tu ah, tingga anak di rumah. Eh, iyo, kawan tu ndak talok batanggang tiok malam deh. Ah, iyo tu. Eh, kalau urang tu talok yo, Mak. Talok, sayo di rumah. Talok, di rumah, Mak. Iyo. Sambil nenang ah. Jan lupo dunsanak share, Kirim ka grup-grup nan di apo, nan di ado urang Minang. Sadunia. Iyo. Dari Sabang sampai ka ma, Jan? Maroko. Maroko. Ndak Maroko, teknis. Sampai Maroko, Cik Masan. Tolonglah Dendang Pangalih tadi, ya. Uda ambo minta, Cik, Uda Andrea, Cik Tamsin. Pakai rabab lah. Ayo, je rabab lah, lai. Lah panek lah tukang salongan tu. Ayo. Rabab lah. Kau ngopi, ngopi lo. Jagi lah kesempatan. Duduk. Nasib urang Panggaleh. Nasib urang Panggaleh. Nasib urang Panggaleh. Yo, dunsanak. Hah? Apo, Ji? Urang jua durian. Kalau iyo, itu. Jadul-jadulnyo masih baitu tu mah. Oke. Kita karano tukang saluangnyo turun, lah tibo di Lubuk Bangkunyo, sak jamban, Jon? Sak jamban, eh? Baalai. Baalai. Jadi paujan ka jamban ko, baalai. Minum aia putiah banyak nah tadi. Untuak dunsanak, jan lupo like, silakan. Share baliak di. Silakan, ambo minta pandapek sakalian, bilo kiro-kiro lai kami ka live. Dunsanak sajolah di rumah manantuan. Alah maleo rabab masan ko dek ah, Mak. Baa ko maleo? Tapi lah 2 bulan ndak baralek tu leh leo. Iyo, iyo, iyo. Lah dakek bini mako ka maleo. Jadi, untuak dunsanak di rumah, tolong di-share ka kawan-kawan awak, ka grup nan lain. Jan lupo like-nyo, bia acara ko bisa dinikmati samo dunsanak-dunsanak awak nan di rantau. Ma Damen tadinyo masih di Prancis. Damen masih, Bang Koto di Amerika masih standby yo. Ambiak absen cek lo. Ndak ado gaya putiah ko Asro. Lah kariang ko Asro ah. Putiah Asro. Fioni Olivia, kawan ambo, selamat malam. Ndak bastel rabab tadi doh. Lai bastel. Lah 2 bulan dek dak urang baralek, mako barataan se kini. Ayolah, Mak. Apo yang urang tu, Jon? Di siko tu nak cari tu. Geser sek, Jul. Nyo bunyi kan, nang polonyo. Iyo. Saran Rabu malam jo Sabtu malam, Jon. Duo kali saminggu. Mantap. Tu saran dari Pak Aris Mas, Apri Mas. Hari Rabu samo hari Sabtu. Eva Eri, selamat malam. Jadi malam Kamis mano, Pap? Samo malam Minggu, Pap. Oke, Papa iyo meko, ka dunsanak nan lain bagai. Silakan, kok ado saran, kami tarimo sarannyo, yo. Urang Panggaleh. Nasib urang Panggaleh. Nah, tunggu dulu. Oi alah, kalua lagu nan takana, kito bagurau jo talang sarue. Pekanbaru hadir, masih ori titip 100 untuak rabab malam ko yo, an. Alhamdulillah lah transfer, Nek. Makasih banyak untuk Watri Juwita, laku taruih bisnis di sinan. Asro, 100.000 dari Pekanbaru, Asro. Siap. Watri Juwita. Dicatat. Ditunggu nan lain yo. Ka Muaro, ka Kota Padang mambali bareh. Cubolah danga samalam ko paraturan manggaleh. Sabana kareyong, eh. Awak yang ndak nampak kanai sewai jo dek masan ko. Ha. Anak urang dari Simabun, dek amak ka pasa mambali bareh. Alah den cubo manggaleh bubun, dek Ijon, dek urangnyo dilarang kareh. Onde, onde, iyo. Onan dek urang lah dilarang kareh. Iyo nyo, ma ado bubua kareh. Ade Suyandra, selamat malam. Mas Sakti, ya. Nah, urang lai andaleh-andaleh amak, ka balainyo duduak-duduak. Alah baralih manggaleh sate dek Jon, sate den kanai tusuak. Onde-onde iyo, manggaleh sate kanai tusuak. Kok nak dicucuak, Bang, pakai. Iya. Urang payah kini ni, Lis. Baganti mandendangkan, alah den cubo manggaleh bareh dek As, dek urangnyo karuangkan. Onde-onde iyo, namun dek urangnyo karuangkan. Tu iyo bareh tu dalam karuang, Mak, taserak nyo. Yanti, malam Yanti. Bukan kalua, sajo pitih pambali tak ado. Yo, yo. Bunyi gandang lagi yang bagiriang. Alah den cubo jo karambia mudo, onde amak, karambia den kanai ladiang. Onde-onde iyo, lah kanai bacok, lah kanai ladiang. Ndak, Bang, buka, ah. Iya. Ah, durian, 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 jan lupo. Nah, urang lah dari Koto Tuo, onde amak, ka pasa mambali jariang. Indak manggaleh lado, onde Jon, ladonyo kanai giliang. Nan manggaleh lado giliang tu iyo nyo, lado kasa lah galeh. Anak urang lai Bukik Bunion, lemak ka balai ari ka Patong. Memang rancak galeh durian nan asro, inyo dapek disayang-sayang. Ah, hai, kanai cium ya. Manggaleh durian dapek disayang-sayang. Iyo nyo dicium dulu durian tu. Kok harum tu lamak tu mah. Dek ulah kawan basaluak. Pak Buya Hermansyah, selamat malam. Baganti-ganti mandendangkan. Labiah rancak lah manggaleh tapuang onde udang, urang lah batapuak tangan. Mambuang siso tapuang di tangan, oh, mano? Iyo, batapuak tangannyo. Iyo, kami ente ya, Mak. Ah. Sandi Andre, selamat malam. Ah, jadi? Kasian ante ya, antah nan manangan ante ya, antah tukang rabab dan ante ya. Ah, kan iyo. Tukang dendang ante ya, ayo. Ah, ante ya kaduonyo. Ari dek lah malam, anu sanak. Nah, malam minggu, jan kalua-kalua di rumah sae. Ah, lain dah lah ko. Hah? Ado maminta. Apo tu? Kongsi 12. Kongsi 12. Ah, tu. Ah, kita kembali ke Saluang. Saluang Sarue. Karano ado urang nan maminta kongsi 12. Kongsi duo baleh, yo. Ini baa ka mangongsi ka Titi, ndak bisa main sorang-sorang. Alah, tadi Pakanbaru, mokasih banyak, lah manyumbang 100.000, Watri Juwita, mokasih, mudah-mudahan berkah untuak usaho sadonyo, yo. Dan dunsanak lain kami masih tunggu. Uda Andi Meriza, selamat malam. Datuak Kamang lah diputa, kirimlah Rinuak titik Pak Diwar. Datuak, Pak Diwar, kirimlah Rinuak, lagu lah puta. Rinuak, Rinuak Maninjau, Asro. Ya, nyo kan urang Maninjau. Oh, iya, iya. Kan itu pasan tadi, nah. Oh, pasan tadi. Cocok lah, Jan. Belakang tu corak lah, Jan. Rizky, malam. Baladang kongsi duo baleh. Iyolah. Nan ka ladang batanam lado. Oi, batanam lado kau, oi. Oh, janji tabuek ilang laleh. Pak TV, selamat malam. Oh, panjanyo ambiak dek nan punyo. Antahlah di den ko ambo, oi. Jon. Oi. Panja lah diambiak dek nan punyo. Ah, tu baa lai. Awak dak jadi pulang kampuang dah kan itu? Itu nasibnyo baa lai. Sudah pagi den ka ladang. Tanami timun jo kitulo. Oi, jo pitulo urang banyak, oi. Oi, sabisa-bisa kok ka sanang. Pokoknyo awak bausaho, oi, bausaho nak kanduang, oi. Oi, nan ulah talang sarue, mak, ei. Bagurau-gurau samalam ko, samalam ko kau, oi. Oh, alah bana baladang laweh ko Jonoi. Pambali pupuak nan tak ado. Olinyo rendinyo kau, oi. Alah bana ladang laweh, Jon. Iyo, pupuak tak ado. Ah, pambali pupuak tak ado. Iyo, iyo, iyo. Jan Paris, malam. Marimbu lah dia pambali. Buek salah tabek lah. Ah, tu. Selamat malam, Uda Iwan Altaraju, talambek masuak mah. Raju Punjabi, malam. Ado lagu lagi, Azro? Kongsi duo baleh terakhir tadi, Mak. Ah, tapi antahlah, tapi Amak akan cek lo. Ko kongsi duo baleh tu. Kan sampai ka lagu tu masalah. Ah, iyo, jadilah, tadi. Akan cek lah di Facebook, akan, Mak. Oi, nan satantang Gunuang Marapi, Gunuang Marapi. Oi awak bansaik urang lah banci, urang lah banci ka oi. Salamaik yo, hiburan malam minggu ko, Da Jon. Yo, Raju. Tanjuang Pinang hadir, Iwan Paris, salamaik malam, Tanjuang Pinang. Di Taman Budaya samo-samo. Oi, basamo-samo ka oi. Oi, nan basabar rantau dahulu. Bang Boy, Ilhamdi Sulaiman, selamat malam, Bengkulu yo. Lamo jo lambek ka pulang juo. Oi, ka pulang. Sapo yang suka Raja Nabi minta sapo ah? Mulai dari Ah, lanjut taruih. Selamat malam untuak Da Zainal, lah baa ko? Itu mudah, terus. Pa. Are. Ah, untuak dunsanak sadonyo, ah, lah tabik manuang tu tangah saluang, ah. Ba, marasai nai duit empat, Mak. Singgalang tu Sinar Bapiuah. Ah, Sinar Bapiuah. Sinar Bapiuah tu patang, Mak. Muaro Paneh. Ayo, dunsanak, tadi Pak Prima sado ide. Untuak acara live ko satiok Rabu samo malam Minggu. Ah, nan dunsanak lain, silakan, kok ado ide nan lain, kami di siko bersedia sajo. Kita agiah Singgalang partamo, Oyak Kapua, di Oyak Kapua ko. Singgalang Oyak Kapua, Mak? Ah, tu ah. Ah, oyak lah, Mak. Ya, untuak dunsanak, makasih banyak tadi yang lah ma-like, share, tolong banyak-banyak ka dunsanak kito. Jadi tahibur juo dunsanak kito. Cubolah rabab tu saketek kanda lah taragak bana raso e. Ah, sasudah ko. Sudah ko awak bagi rabab deh. Hari ujan baru. Hari ujan. Oki Naim Nabil, malam. Sarial, lambuik Dinda Jon, apo ni lambuik Da? Dari Pak Zainal Arifin, Sutan Pamuncak, tukang rababnya, mana kok tidak kelihatan? Alun lah babunyi lai doh, Pak. Ajo Sakato, Muaro Paneh, Cek Masan. Insyaallah. Insyaallah. Datuak Rangkayo Mulia, Batambuah, Ma Pangulu, Cek. Simon, Simon, man-share tai nomor rekening ambo tu mah. Jadi, kok anak dunsanak badonasi, silakan ka rekening tadi. Asik, Wan Paris. Dari Kampuang Mak Asan, salam dari keluarga besar kasadonyo di sinan. Jusniati Atar. Ya. Ketahuan kampuang gaek tu. Gani Fajar Saputra, Saluang Ampek Sapilin hadir. Sapo ciek ambo Piliang? Baa kok dakek bana Uni duduak tu? Eh, bini, eh, ndak baa doh. Lalok sampai tidua, eh. Eh, masih pacaran, Jon? Eh, masih pacaran. Pacaran abadi. Aduh. Rina Hastuti, mantap Hasan, sukses selalu. Khairul Asar, selamat malam. Cici Caniago, malam. Pak Amdanur hadir dari Bogor. Lai takana awak acara Daya Pacah, ndak ado mic-nyo, ceh. Jadi, Muaro Paneh sasudah ko? Ya. Ambo piliang sasuai satiok minggu, ado yang setuju? Jadi, ado ide sakali 2 minggu, satiok Rabu malam jo malam Minggu. Dunsanak sadonyo. Sinar Bapiuah, Mak. Samantaro. Muaro Paneh? Jo Sinar Bapiuah. Dunsanak sadonyo, sabalun mampersiapkan lagu nan lain, ambo carito saketek kronologinyo, baa cara ko bisa tajadi. Berawal dari rencananyo, sabana kami iseng sajo untuak live, ambo jo Asrul jo Masan, tapi ternyata peminatnyo banyak, mako kami panuahi keinginan ko sekaligus mahibur kawan-kawan, dunsanak-dunsanak ambo nan jauah di rantau nan ndak bisa pulang karano COVID-19 ko. A ko lagu, Mak? Muaro Paneh. Jadi, ambo adoan baliak ka sukan dendang samo tukang saluang. Awak di balakang tu lah suaro, dah, Jon. Iyo. Mak Jon dah sumik dah berang awak, Bang. Pak, ambo piliang, awak dek kondisi ujan mangko dipadakek kamera, Pak. Ah, jo kini banyak suaro se kito danga. Anika Nana Putri, selamat malam. Ah, lai ndak barubah suaro Tenglish tu mah, cek. Mantap. Pak Amdanur. Kani Fajar Putra, Ratok Bonjo, Cek Nawi. Rabu malam jo malam Minggu, lah banyak nan setuju. Supayo bisa untuak nonton bareng, jo layar gadang, atur duduak agak mantap, supayo tampak sadoe. Siap, Pak. Yo, kami sadang update taruih, Pak. Mancari layar gadang tu nan paniang, Mak. Iyo, bisuak cari tu. Kama ka dicari layar gadang? Bisuak cari nan 24 inci lah, nak. Ndak, ado urang nan mausulkan. Pakai Zoom. Kalau pakai Zoom tu, ibo awak dunsanak awak ndak punyo aplikasi Zoom. Ah, tu. Facebook kok, iyo. Ah, iyo. Ah, makonyo kami pakai Facebook supayo dunsanak sadonyo. Rato-rato Facebook ko lah dikuasai, Mak. Ah, dianggi lagu Ampek Sapiliang tu dari Bonjo Lubuak Sikapiang dianggi, bukan ratoknyo. Onde, onde dari Bonjo lah Lubuak Asi. Ah, Lubuak Sikapiangnyo. Nah, nah, urang Bonjo, urang Lubuak Sikapiang, samaik malam sadonyo, dunsanak, ambo sapo dulu, nan Pasisir Selatan, nan Agamnyo, Nan Padang Panjang sapo? Padang Panjang. Lah, Padang Pariaman, Pariaman, Solok, Solok Selatan, Sadoe, Pasaman, alai. Dharmasraya, Dharmasraya, Sijunjuang, Limo Puluah Kota, oyak alai. Mentawai, sapo lo lah. Mentawai, selamat malam Mentawai. Yang di Subarang. Subarang, yo. Tadi dari Paris lah, Amerika lah, Australia lah masuak pulo, Malaysia lah masuak alun yo, Singapura masuak lah yo. Nan gapuak ndak pakai peci, sudah badendang lai kecek. Dari Suwardi. Dari Suwardi. Yo, itu keceknyo, Pak. Nan gapuak ndak pakai peci, sudah badendang lai kecek. Kok di akun Mak San, Pak? Kantok, Antok Golden, Painan. Ha, ipambo mah. Alai. Lah, buruan Atok tadi kan lah bajanji barabab baliak mah. Ah, lagu rabab tadi tu, namo Ican sabanta lai barabab pulang liak, cek gesek liak. Ya. Ah, tadi mah. Ya. Ah, samua lah. Untuak dunsanak ambo nan baru bagabuang, silakan share baliak, Sinar like, Bapiua. Sinar Bapiua. Ah, ya. Ayo, oyak liak, Mak. Ah, nah, Sinar Bapiua. Silakan dunsanak sadonyo, dan bagi dunsanak nan babina untuak donasi, silakan sajo. Itu untuak seniman-seniman tradisi ambo. Tetap berpikir positif masalah COVID-19 ko yo, dunsanak yo. Jan risau-risau bana, jago sajo stamina awak untuak tetap kuek. Kini ado usul tadi, baso siaran langsung ko akan berlangsung duo kali saminggu, Rabu jo malam Minggu yo, dunsanak yo. Jadi, bisuak awak off, hari Rabu awak masuak baliak. Awak masih ado wakatu sajam ka muko lai, sampai jam 11, dunsanak. Dari jam 8 sampai jam 11 malam. Ah, judulnyo, Mak? Dendang Mak ko. Nah. Ah, judul-judulan. Judul-judulan. Lah paniang, gaek. Nah, ka request-request dulu, sanak. Ko ada John, kito baco request dulu. Nan hadir dari Medan di Banduang manyapo. Selamat malam, Medan, Banduang. Kemudian, Sanggar Tari Saidekam Medan, urang awak ko di Medan. Yo. Ginyang Mak Taci, udah Ginyang Mak Taci dak bisa doh. Dari Bustami Narda, salam rindu kampuang halaman dari Jakarta. Salam baliak. Pak Edi War masih nyimak, basijobang lah kito lai Hasan. Ah, sasudah iko, ko sinar. Sasudah ko basijobang, kirim rindu, Pak. Ya. Kirim rindu, tadi pamanjang kayak ko. Apri John Basa minta lagu Cek Nawi, minta tunggu lagu Ratok Revan Kovalevski. Ni namo adiak payah, adiak payah baco. Urang Kurai lah lalok, Pak Apri John. Bantu di-share baliak sabanyaknyo, tadi sampai 1000 labiah, ko lah 714. Jadi sanak kito bisa nonton, yo. Urang Kurai pai marantau. Salam kantok untuak Uni sinan, Bupati Painan bagai, salam untuak Bupati Painan, deh. Bupati Agam tadi, Bupati Pesisir Selatan. Bupati Agam tadi, Agam, Pak apo? Pak Indra Catri. Indra Catri, selamat malam. Nada Putri, selamat malam, Nada Putri. Abang-abang Catri ko. Dari tukang apa? Oh iyo, dunsanak, kegiatan awak ko memang hanyo partisipasi dari seniman tradisi. Dari Malaysia, bakandak bana ko, ah. Ka Mak Hasan, assalamualaikum dunsanak, agiahlah nan rancak untuak kami di Malaysia karano awak bakuruang di rumah. Oke, Uda Zainal dari, Uda Zainal. Kini Sinar Bapiu sadang bajalan. Siap, Uda Zainal yo, nan dari Malaysia, tetap stay at home yo. Eza Tegar Putra, selamat malam Eza. Yosi Anwardi, selamat malam pulo nan di rantau. Urang Sabalik, Masan. Nak urang di Tanjuang baliak ka balai ari Salasa. Bana Rabu nyo ka balai. Balai Salasa? Iyo. Oh, Sinar Bapiu lah naiak baliak, basaba kawan di Malaysia, tuan oi. Yo, Mak, saba, Mak. Oh, basijobang buliah sajo, kok bagandang rancak bana, di mano sajo kawan barado, tantu kami sabuik nan takana yung tagiah, oi. Ah, iyolah. Tanjuang Katung airnya biru. Eh, ha, oh ya. Tanah budak mancuci muka. Iyo, Mak. Tanjuang Katung airnya biru. Di sana budak mancuci muka. Sadang di Padang, lai lah rindu, apalah lagi dari Malaysia. Ayo, ya. Sadang di kampuang, tapi lah rindu, apalah jauah di Malaysia. Eh, Malaysia jauah kini sana. Apolah tando kito bakawan. Ahai. Piti merah ko ado lah gue kuat. Apa tanda lah kota balawan, lampu mancogok lah tiok ari. Yeha. Apa tanda lah kota balawan, lampu bakedip-kedip lah tiok ari. Agiah, Mak, manggilo, Mak. Apolah tando kito bakawan, tolonglah ringgit kirim ka Mak. Jauah lai. Kito bakawan, tolonglah euro kirim ka Mak. Linda, Bun, selamat malam, Bun. Lagi, John. Oh, ya. Ha. Eh. Balai. Rina Octavia, selamat malam. Ha, oh ya. Goyang, Mak, Tasikmalaya hadir. Agus Riau. Uda Abdul Maulana, kalau landscape paniang wak dek nyo. Iyo tu. Baliak. Iyo. Oke. Oke, Sinar Pavio, Sinar Pavio tadi, untuk orang Malaysia juo di sinan. Oke. Selamat malam sadonyo, yo, dunsanak sadonyo. Ah, Malaysia. Yo, awak masih ado wakatu sekitar 40 minik lai ka muko. Untuk dunsanak yang baru nonton, selamat datang sajo di siko. Kito bagurau samalam ko. Tujuannyo untuk mahibur dunsanak supayo tetap berado di rumah. Ayo dunsanak, yo. Masih Sinar Bapio. Sinar Bapio, liak? Ya. Ah, uyak lah, Mak. Salam untuk Dazul dari kami Fajar Putra. Siap. Mak John Klobot, ado-ado se kandak eh. Ndak dibaco doh. Ah, gue. Baco lah, Dak John cocok baco ya. John Klobot ya. Mana eh? Nah, pongpong tu. Lagu pongpong mulia, cek. Ya. Bisa. Bisa, tanang. Bisa, Mak John Klobot. Lagu pongpong. Winardo Caniago, selamat malam. Andre Friza, selamat malam, Andre. Andri. Jepri Sukri Sukri, selamat malam. Arman Caniago, selamat malam, Man, Lampung. Dari Lampung. Siman. Siman. Siman pemusik tu, ya. Agiah taruih, hashtag kadai. Hashtag dunsanak di rantau. Salam minta sajo, ya, Esa, adiknyo nonton tentang tu. Salam minta sajo, ya, Esa. Esa, Esa, dia nonton. Iyolah. Jadi, diagiah kandak Dajon apo tadi? Jong Robot. Jong Robot. Lagu Kapompong Ayam. Lagu Pompong Ayam. Ah, lagi Kapompong Ayam tu. Jong dulu. Dah, masa nak sapo Damen, cubo Damen. Kalau buliah tahu di Paris jam bara kini Damen, janlah galak-galak eh Damen. Tadi kami ngirim euro ka kami di siko. Sisilia Vino, Andama, selamat malam sadonyo yo. Kasih kodok leh. Dajon. Oke. Takana cek Dajon. Euro, dolar, ringgit ditarimo bana kini ah. Iyo. Sadang naiak kurs, bah. Weh, mantap lah ya. Ko Damen ko dari tadi nyo bagagak yo. Mamintaan nomor rekening. Kalau nak do euro, pound sterling kai. Mantap. Dakek-dakek tu nyo. Yo. Oke, dunsanak. Kita masih main dunsanak. Wak sepakati untuk setiap Rabu samo malam Minggu bagurau di siko. Kalau masuak bulan puaso, tu sudah sumbayang tarawih. Bakumpul yo. Mungkin mangawanan sampai sahur, kami lah sumbang. Ayo. Indak, kalau mangawanan sampai sahur, indak eh. Yo, sahur esok awak bacarito agamo lai. Iyo, itu. Yo. Bacari ustaz esok. Lagu ka Pompong. Iyo, ka Pompong. Jan lupo share dunsanak, ka grup Guna-Guna Urang Minang. Ka Pompong, ka Pompong. Sabanta dunsanak, lagu ka Pompong. Agak taruih saketek. Karena yang bakandak ka Pompong tu. Ah, tu ah. Ah, biasonyo ka Pompong ko ramo-ramo nyo ndak? Iyo. Ako si John jadi ka Pompong. Ndak ado John Robot. Iyo, John Robot. Suaro e kareh ndak, Mak? Iyo. Kamari ndak muah? Ndak muah kamari, takuik. Reno Aditya Febriandi, selamat malam. Iyo. Ka Pompong. Ka Pompong. Ka Pompong. Oi, ka Pompong. Agak cek Mak John Robot, ah. Kurang aja, suruh ko mah sabuik nyolo namo ayah mamak, batambah licin kan yang nawi, cek. Maaf, Mak, ndak tahu nakan dek mangan, ndak bagi tahu. Iyo, oh, John Robot. Zainal Arifin, kadai. Jong, kecek masa namo John Cimporot. Zainal Arifin, kadai batutuik siang malam kasadonyo, lai nak taragak manyumbang, tapi mani cajar batutuik lo. Iya. Apam api, namonyo, nyo galenyo apam. Gadai apam, Pak tu. Di Malaysia. Apam, gadai apam, iyo tu. Di Malaysia. Iya, apam api namonyo. Nama Pak? Jawa di Kapangan. Pasan Ma Asan, Pak Zainal ko mangaleh apam api di Malaysia. Kalau ka Malaysia, singgah ka kadai kampuang, kadai di sanak kito. Kadai apam. Kadai apam. Sembarang teh. Iyo. Iyo. Ka Pompong. Ka Pompong. Oke. Nah, tadi untuak Uda John Gerobot. Eh, Uda Cimporot. Uda John Cimporot, lagu Ka Pompong tadi alah baputan. Tadi ado salam Pak Zainal Arifin di Malaysia, ya. Ya, ka mangirim tapi mani canjar tutuik. Siap, ndak masalah doh, Pak. Makasih banyak. Yang penting Pak nonton. Tadi masa manyabuik, Pak ko manggaleh apam kapik di Malaysia. Apam api. Oh, apam api. Kalau di Padang namonyo bika panggang. Oh, bika panggang. Nah, itu bahasa Malaysianya apam api. Oh, bika panggang ko dunsanak di Malaysia namonyo apam apit. Nah. Galak. Ayolah. Dunsanak sadonyo silakan sajo gabuang kamari. Saprianto Boy, selamat malam. Si Jobang lai. Si Jobang lai. Ah, si Jobang. Round sabalik buliah juo. Ah, si Jobang dulu. Lah, si Jobang lai. Si Jobang. Makae Asro. Lagi kan dak si Jobang tu. Ko di Malaysia apam apit ko? Iyo. Dak apit ya, api. Iyo, bahasa Indonesia apam apit. Ah, iyo, apam apit. Urang awak ko sobok. Awak kan, awak galak dulu. Iyo, ah, kami galak. Kanduang aden juo janyo alai, ranggan apa diranggani lah masa cando parapiangan. Mandaki bukik tanah sirah lah dapeklah aku. Balang kaki ku jarek kambangnyo bungonyo, gadang atinyo kanduang kini lah duduak badampiang jo junjuangan. Lah dapek gadiang nan batuah, lah lupo tanduak kabau mati. Ular apo ka jadi? Basi Jobang dari Luak 50. Iyo tu. Yo, nak, Mak? Sadang jalan. Sadang jalan. Rapek tagak urang Luak 50. Di balakang layar. Mantobeng, selamat malam. Doni Mardan, malam. Pengusaha batik Alam Panjang. Pengusaha batik, ah? Alam Panjang. Yo, sampai gampang. Tak ada gampang. Sat apa? Sat. Sia si Sat? Yang mana, Pak? Alam Panjang. Sia tadi? Sat. Sat, ya. Mana-mana ke sana, ada. Kambang biru, kambang di bawah. Doni Mardan kan minta apa mapit cik dah, cik. Siapa? Doni Mardan. Pak Zainal tu anak lawak. Terima kasih hiburannya, Bang Andra, sama-sama. Memang tak hiburan Malaysia kan? Iya. Sampai bahaso baru, Pak. Disobeknyo kamu, tidak makan, kan? Iko Tahu lah urang Padang tu ado tu, teh. Mak, arek-arek lungga ado nan bakana. Selain ni arek lungga, ya. Kita tukang gadang arek lungga nyo. Ado nan ka mano, Bang? Kopi, teh, aia putiah ado? Aia putiah buliah. Aia putiah tolong, Cik, urang kadai. Selamat malam, Maria Sultan Rajo Pangulu. Anjuan saya ka tu, dakek ape tu. Lagu apa tadi lai? Tu. Asro? Apa? Arek lungga. Datuk Maik Katurun samo arek-arek lungga. Beko Datuk Maik Katurun, wak arek-arek lungga dulu deh. Arek-arek lungga-lungga. Ah, tu. Maik Katurun lah tadi. Arek-arek lungga, tapi kita anu stek. Kita modif. Buat modif apa, Mak? Dalam bantuak baguru malam kini ko, kita pambaruan. Siap. Namonyo diklarifikasi. Apo? Apam balik martabak di kampuang tibonyo. Oh, salah, Mak. Ndak apam mapit doh, Mak. Hah? Apam balik. Apam balik. Kalau di Malaysia. Martabak dek awak. Kalau di siko martabak dek awak, Mak. Ah, iya. Di Malaysia namo apam balik. Ah, apam balik. Yo, ni jadi balik-balikan masalah apam ko, Mak. Iyolah, yo. Iya, apam balik. Iya, apa, Mak? Apam balik. Minta lagu. Uni DM Sagita. Bako talambek mancogok Uni. Ah, ya lah ya. Syah. Bapak-bapak, ibu-ibu nan di rumah jan bamanuang. Nan di kadai, nan di tungku, nan di lua, dangalah saluang. Ha. Adik-adik, uni-uni, lah uda-uda, tolonglah danga. Iko lagu, iko lagu, iko lagu lah virus corona. Ha, lagu virus corona. Ha, ha, hei. Kalau liburan usah pai. Lamun uda uni-uni lah banyak pitih. Elok di rumah daripado lalang malalang. Tagak dijago sabalun lah satuo sakik. Pangumuman, pangumuman. Bagi rang Malaysia, usahlah kanduang kini, pulanglah ka kampuang. Kami salam ka uda nan gilo mangunyah tu, ah, dari Alfi Doorway Skincare. Tu uda tu, ah, uda sunguik. Si Al. Kirim salam dari Pakanbaru. Ah, tu, ah. Baolah tumpang, lah tumpang lah badan kami. Bapak-bapak, ibu-ibu, nan manggaleh apam balik, usah pulang, usah pulang, usahlah babalik. Hei. Lah mula bana, lah bana, nenek laku balik. asal ya. Oi, lah lamo bana, lah bana, den lah mambao. Tangkatuang di dalam, di dalam langkangan urang. Are-are lungga-lungga, jan lungga bana. Are-are lungga-lungga, Sabah Malaysia. Are lungga-lungga, sampai tangga. Are-are lungga-lungga, tangga kana bana. Hei, ha. Dasan mintak sunguik salai. Arek-arek lungga-lungga. Jan arek bana. Arek-arek lungga-lungga. Jan sampai tangga. Arek-arek lungga-lungga. Duduak di rumah. Arek-arek lungga-lungga. Jarang jo urang rumah. Sony Dewantara, selamat malam. Ibu Wismin Seta gabuang baliak. Makasih Ibu Wis, kuenyo. Alhamdulillah, pas enam lah manyumbang donasi tadi. Alhamdulillah, kue Ibu Wis. Alek. Apo nan tangga Da? Mak Tani Fajar Putra minta lagu Cek Sro Takaba-kaba Juo dari Mamak John Astro. Oke. Selamat malam tu dunsanak, makasih banyak yang lah kirim donasi. Awak sampai jam 11 malam ko nyo. Kini masih ado sekitar lebih kurang 30 minik lai. Dan rencana kito, acara mahibur dunsanak nan bakurang di rumah ko, satiok hari Rabu samo hari Sabtu. Jadi dari jam 8 sampai jam 11 malam. Jadi memang iko tujuannyo untuak maapan dunsanak nan mahibur dunsanak nan di rantau, nan di rumah. Dan yang penting juo dunsanak tetap jago sadonyo agar awak ndak kanai COVID-19 dih. Kami mohon nan dunsanak ndak usah ka Taman Budaya Bario Nami, tetap sajo di rumah, danga kami di siko dih. Al di Pakanbaru, selamat malam Al. Kalau ngirim donasi silakan Al, dikirim tadi ka rekening. Nah, donasi ko diperuntukkan untuk seniman-seniman tradisi awak yang jobnyo banyak mati. Ambo tahu si Al pun kanai jobnyo di acok itu MC hebat. Iya, iya. Pakanbaru kini, Mak. Arek lungga tangga Sarawak. Iyo, Al. Untuk Fajar, apa tadi? Kani Fajar Putra, lagu Takana-kana Juo, Cek Sro, cek. Ah, tu nyo. Selamat malam untuk Noverman Nov, Iwan Rakelta. Selamat malam ya. Takana-kana Juo. Siriah Langkok, Cek John, Asnawi, Zaini Nizar. Ah, apa je? Siriah Langkok, cek. Ah, setelah ko. Apa dulu? Apa? Takana-kana Juo. Ya, setelah ko baru Siriah Langkok. Iya. Siriah Langkok, Langkok, Langkok. Langkok, Langkok. Ya. Ya. Iqbal Ardana, selamat malam. Malai. Ndeh, iyo. Hei, hei. Dandang ndak backing vokal doh. Alfi, ndak ado kopi nan ka baidang lai tu doh, Da, oi. Indak doh, Diak. Lai ka baidang kopi. Adiak kirim lah dulu pambali kopi, ya, di. Ah, siriah langkok lai. Siriah langkok lai, ya. Dari ma tadi, Aswo? Siriah langkok, Mak. Yo. Sabanta, Mak. Bara minik lai wakatu, ah? Oh, ado 30 minik lai wakatu, ah, yo. Wah, sampai nan sabaleh, dunsanak. Siriah langkok. Siriah langkok. Lah, Mak. Oke, siriah langkok. Lah, siriah langkok, Mak, tu. Lai, pinang lah pulai, indak sudah. Ah, lah. Ah, untuak dunsanak, share baliak, yo. Jan lupo. Rabu jo Sabtu dah, Jar. Yo, jan lupo, satiap Rabu jo Sabtu awak main dunsanak, yo. Pulai, indak sudahnyo, alah den makan kacil lai, yang pulai, kok tak jodoh ka den pangakan. Sasak ilah badan den, memang tolonglah pategangkan, tulang ado lai, tak mandi, cuma nyo kini. Alah den bali lah minyak angin, namun kapalo den sakik juo, dari tang bana lah ka den lai, batin bakanak den ka duo-duo. Ado tapi bareh lah den tapi lah den pindang lah dadak juo lah den cubo mancari ganti nan kanduang lah dadak juo. Eh, eh, marasai nyo. Mumun hadir. Yap. Dari Mak San. Dari Mak San. Mumun. Nah, urang di lah Padang Panjang nan ka balai bala duo-duo, sajak sanjo lah kito badendang, barulah sanang kiro-kiro. Yo. Sanselah badan den. Hei. Tolonglah banakan. Eh, lalah siriah langkok, basuo jo langkok grup. Mangaleh langsuang. Salamaik malam, Kak Jamal Caniago Jamal. Yo. Kau jawek lah, Dek Dajun, kau. Barang kami pulang kampuang, sanak. Buat Nelly jo Pak Zainal. Pak Zainal. Indak doh. Bamulo ati dek kato singgo, kato mambari lah kato aro, kiro mambari kato aro. Iyolah. Elah badan den. Ha. Tolonglah pategangkan. Jadi dah. Layuan tulang ado lai, lalayuan tulang ado lai. Ha. Kok bakandak lai ka buliah, nan ka badendang samalam ko, jan diasa lah manyanti, sarejo syafaat tibo. Samalam tapak Tommy Camat Nanggalo. Tolonglah banakan, usahlah diaja, diaja jo makan siriah. Ha. Iyolah, dunsanak. Oke. Ah, tadi? Siriah Langkok. Siriah Langkok, yo. Nah, untuak tadi ado, selamat malam untuak Pak Tommy Camat Nanggalo. Dan untuak dunsanak sadonyo, kami hadir malam ko untuak mahibur dunsanak nan di rumah. Tetap sajo di rumah. Itu salah satu caro untuak mamutuih COVID-19 di Sumbar ko. Nah, Asro, tadi nan dari Malaysia balarang kami pulang dah, indak balarang doh. Apak ambo, uni ambo nan di Malaysia, bukan untuak malarang kami, indak. Ah, manjago sajo. Lah salasai COVID ko pulang kampuang lah. Tingga nagari urang tu, siko lai. Manggaleh apam balik wak di siko. Ah, apam balik. Ah, barami-rami manggaleh apam balik. Martabak tibo, ya? Ah, iyo, martabak. Tamasan ko, lah jaleh apam balik, atau sampai apam apit. Tete, ya, Mak. Basingajoan bana. Basingajoan bana. Lah. Lagu dari Ilia tu, cik, ah. Lagu dari Ilia tu dah. Ndak ado urang minta, dah, kan? Ah, sakali lai untuak dunsanak, awak pastikan acara awak satiok malam Rabu jo malam Minggu. Nan dunsanak ndak usah ka Taman Budaya. Tetap di apo sajo. Tetap di rumah dangan kami mahibur dunsanak di siko deh. Sabarapa jam closing? Hah? Sabarapa jam lah itu closing? Ya. Hari ini. 30, 40, 40. Ya, masih ado 20 minit lai. Masih ado 20 minit. Masih ado 20 minit lai dunsanak. Apo, Mak? Abai? Abai siat. Abai siat berarti Dharmasraya, ya? Ya. Ah, lagu untuk urang Dharmasraya. Lagu untuk urang Dharmasraya. Abai siat. Tukang selung kita tertutup satu, ah. Tinggi, tinggi. Panjang, eh. Pak Doni David dari Banten hadir. Semoga Banten sehat selalu. Jawa Barat, Jakarta, Jawa Tengah, nan garis merah, sehat selalu. Iyo, nyo. Pulanglah urang, sudara yo. Pulanglah urang, sudara yo. Sakini pulang, sakini pulang, cari kepeng sabanyak-banyaknyo. Iya, jadi kok pulang tu sudara yo, Iya, sudara yo. Sudah corona. Ah, sudah, sudah. Mudah-mudahan corona ko salasai, sudara yo. Baru, ah. Oke, untuak dunsanak ambo, masih tadi sampai 1000 labiah. Masih bakisar di Abai. Yo, kini alah 500 baliak. Jadi, tolong di-share sajo, walaupun 20 minit mah tingga. Selamat malam, Pindo, di Australia. Sehat selalu, Diak, sinan, Diak. Pindo Strodai, baco tu. Kisah anak rantau, Mak, babuai. Pindo. Diak, Diak Jago Kesehatan sinan, Diak. Arif Budiman, selamat malam. Pulanglah sayang. Antelis, senyum Antelis, cek Bindo lo. Oke, Antelis. Dah, awak ambiak sapotong tak challenge. Pulanglah adiak, pulanglah sayang. Ondeh. Ah, tadi lah maratok tukang dendang. Pulanglah sayang, pulanglah uda, pulanglah adiak, kami taragak. Itu Jadi, John, ado nan manyuruah pulang, ado nan manangga pulang. Iyo. Ah, jadi awak ambiak sajo hikmahnyo. Ambiak sajo hikmah. Awak lewat Salo Ujan. Di tangah se awak. Jadi, antar pulang indak. Sabana urang di kampuang pun taragak jo urang rantau mah. Lai ka manyuruah pulang, tapi kondisi alun bisa lai. Baa kecek masan tadi, kok sudah rayo, salasai corona ko pulang. Ah, kini cari se pitih banyak-banyak. Kalau ndak doa, tapi bayar lah cari pitih ni, Mak. Iyo, urang. Ah, itu serba susah awak kini ko. Tapi baa lai dunsanak, ambiak hikmahnyo, tetap semangat iduik ko, jan risau-risau dunsanak. Awak masih ado wakatu bara minik lai. Pesan corona dah, Jan. Jan lupo cuci tangan. Saparampek 15 minik lai masih. Pasan corona yang jaleh. Kalau pasan corona, ambo tetap stay di rumah. Cuci tangan minimal 40 datiak, jan sampai 4 jam, malaleh kulik tangan beko. Minum nan sehat. Minum nan sehat, makan nan bersehat, nan bergizi, seimbang lah pokoknyo, jago stamina tubuh. Kalau stamina imunitas wak kuek, dan virus corona tu malantiang tu mah. Lah, sabana ndak corona tu, Mak. Tapi dek urang Salo maimbau virus corona. Halo, Andi Ray. Andi S Ray di Pakanbaru. Siapa? Pakanbaru si Andi. Alai, lagu wak. Apo? Sabuah andaleh. Sabuah andaleh. Untuak dunsanak-dunsanak nan di rumah. Setuju sudah ko aja. Kandak lu, kandak urang tu di. Setuju, Cek. Apo, Cek? Babuai, Cek. Sudah ko. Buat daleh lu. Jeki Antoni, Bengkulu, selamat malam. Untuak masan lagu itu tele, cek pindo lo. Ya, Bang. Yo, pindo Australia. Next lah. Lah, tukar lagu ka Situjuah cek lai. Kandak nan di siko. Kandak si Asro, nyo taragak lagu Situjuah, Situjuah ko daerah Limo Puluah Kota. Yo dak? Daerah ma Situjuah? Limo Puluah Kota. Situjuah Limo Puluah Kota. Iyo, Situjuah. Kaduduannyo Situjuah Banda Dalam. Yap. Setuju lu. Lagu Situjuah lu. Baru rangkuak-rangkuak. Jack Anthony, malam minggu di rumah, sudah pulang malalang, ku dak buliah malalang doh, Jack. Malam minggu mah. Corona ko. Yap, dunsanak langsuang Situjuah. Uda Zul, tukang saluang awak malam ko. Kandak urang Kadai. Kandak urang Kadai. Nan Situjuah bandanyo dalam, dek kanduang oi nan sakaruik, dah pinang mudonyo, ai pinang mudonyo, dah ragu-ragu den. Bamulo kasiah ka mandalam, nan kanduang oi ulah dek galak, oi manih juo dah. Banjo badendang lai, banjo tutuik di urang ko kalau den badendang, diak. Sansai badan den. Lari urang ko. Nan Situjuah lah Situjuah bandanyo dalam, alah Tuhan nan sakambuik mah, pinang mudonyo dah. Oh, nan sakambuik mah, pinang mudonyo. Rambuik bana lah bana, ati di dalam dunsanak, weh, nan digalak dek manikah juo mah. Oh, nan digalak tak manikah juo. Yolah. Anak si nyamuak di dalam padi, dek uda oi ka tiko ranah, oi pandakian, oi ka tiko ranah, oi pandakian. Walaupun ramuak di dalam ati, dek dunsanak oi di lua tampak, oi manih. Lina Lora, selamat malam. Wina Oktaviana, selamat malam. Kesvi NZ3, malam. Bukittinggi. Pariaman lah mantadang langa lah Tuhan, nan batabuik mah, mangkonyo rami tam. Oh, nan batabuik mah, mangkonyo rami. Tuan kanduang lah kanduang tadang sana lah adiak, wek, baok lah tompang lah dagang kami mah. Baok lah tompang lah dagang kami. Sarikayo dari ateh dulang nan kanduang, oi makanan anak, oi palanduangan, oi makanan anak, oi palinduangan. Iyolah, dunsanak sadonyo, lah 5 minik lai salasai acara awak. Nah, untuak dunsanak nan di rumah, jan lupo hari Rabu, satiok Rabu, yo, satiok Rabu sampai, satiok Rabu malam jam 8 sampai jam 11, samo hari Sabtu jam 8 sampai jam 11 di Facebook iko. Kito live mahibur dunsanak. Terima kasih banyak yang lah maagiah donasi, ado Maria Dance tadi. Makasih banyak bareh samo makannyo, pecel lele 10 kotak di kami, ado rakik bagai siko tadi. Dan juo untuak dunsanak nan lain nan manyumbang tadi, ado dari sia lai tadi, Ayah Asro? Pak Andrea. Ah, iyo. Kuliah, kuliah. Watri Juwita tadi ado 1.000, makasih banyak dunsanak donasinyo, donasinyo Pak Asnam tadi bagai. Kan kami sarahkan iko untuak seniman-seniman tradisi kito. Dan tetap dunsanak jago kesehatan baik-baik di sinan. Tutuik lagu ko jo, Mak. Jo lagu, ah? Lagu Rangguak Kurinci. Hah? Rangguak. Rangguak Kurinci. Terima kasih banyak dunsanak. Basuo baliak hari Rabu samo malam Minggu, Minggu ka tibo. Mukasih banyak dunsanak sadonyo lah atensinyo. Sabana ambo tadi lah pamit, tapi ado salam dari Kedutaan Amerika yang ado di Jakarta. Terima kasih banyak nan talambek manonton. Mohon maaf sajo dunsanak. Jan lupo hari Rabu samo hari Sabtu malam kito bagabuang baliak di siko dari jam 8 sampai jam 11. Tetap jago kesehatan, cuci tangan, pakai masker kok kalua, kok ndak ado paralu jan kalua-kalua bana dunsanak. Makasih banyak, mohon maaf kalau ado salah ucap salah kato, kami di siko namonyo bagurau, kok ado nan takasa, jan tasingguang dunsanak. Biko caro kami, seniman-seniman di Sumatera Barat, terutama seniman tradisi untuk menghibur dunsanak, dan terima kasih banyak untuk donasinyo, nan lah baragiah, mudah-mudahan berkah amal ibadah untuk kito semua. Akhirnyo ambo mangecekan, terima kasih banyak. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.